Pussycat Swingers Club! Penod 140 yn eich clustiau! Yeah, baby, yeah! No! Yeah, baby! Mae gen Bryn y Spectols yn barod, mae gen Iestyn, mae'n edrych fel Michael Caine, The Silver Fox, Sionen sy'n fan hyn gyda hachlediad arall I chi. I gadwch chi'n gynnes yn y geiaf ma. Mae'r geiaf wedi hitio. Mae'r tywydd yn rubbish. Mae'n really oer. Mae'n fis Tachwedd. Mae'n just lot of stuff yn digwydd. Not gonna lie. Da ni yma i'ch o'n i'n mynd I ddeud o ddyrno chi. Newn ni ddyrno chi. Tro nesa. Eich entertainio chi. Am 2 awr arall. Get ready. Croeso'r haclediad. Haclediad colon fun edition. Sianed ydw I. Mae Bryn fanna. Hi. Mae Iestyn fanna. Hello. Dwi di wneud yr intro ma dwywaith yn barod. Guys. Croeso I haclediad cadw. Hello, Sianed. Hiya, guys. Dyma ni. Happy days are here again. Dydy'r performance anxiety ddim yn mynd. Bob intro, dwi'n mynd I allu neud rhywbeth off top of pen. A rhywsyd, bob tro, ti'n manage o'n neud. I mean, diolch, Bryn. Fi'n licio'r positif rwydd. Dwi'n licio yr all killer, no filler positif rwydd podcast ma dyn ni'n ei heno. Mi nathon ni wneud penderfyniad eitha sicr fel podledwyr I fynd, reit, da ni angen da ni'n mynd I fod yn fel toxic positivity amdan y peth. Ond da ni'n pick me up ar ôl Morbius. Da ni angen ar ôl Morbius. Just specifically. Ti di gorffan llnau fyny'r mob na I gyd fan. Just, so be, mae'n gornal yn co, dwi'n dal, dwi'n methu gael allan, gyda ordro rhyw Cemegan special. Ti'n gwybod fel y brwsys enfawr na, oedd y gyfalwyr yn goffod iwsio ar diwedd pan ti'n cael cyngerdd yn y adventure, ac ti'n cael y brwsh masif I fel sgibo I gyd o'r fel rappers. Gen ti'n yr hynna, just morbs. Mae'n ar backwater, mae'n andros o waiting list amdano fo, so dwi'n dal yn disgwyl. Yeah. Mae hynna'n joke yn feddwl bod Bryn yn byw mewn flat yn Llundain. Dwi'n mynd cedi sain o'r brwsys na'n ffitio fel ar y llawr yn fflatio Llundain. No offence though, Bryn. Mae flat i'n lovely. Yeah, mae. Anyway, mae'r air conditioning yn cael diffodd rwan. Sy'n goffroed yr air conditioner arna. It's fine. Ond maen nhw wedi rapio yr adeilad mewn scaffolding. So... cadwch chi'n cwtsi. Wel, ond eto hefyd mewn blyciau allan y hael. A di blocio fo mewn papur dolyg. Shit. A fydd o'i fyny tan mis Tachwedd blwyddyn nesa. Oh my god, dwi actually'n gobsmacked. Achos... Bryn, o'n I ddim yn gwybod hyn. O'n i'n gwybod bod hi'n dioddau o jackhammer a nid just cyr pen ar ôl cael booze. Raki, swn i'n licio os na booze o di achosi cyr y pen ond dim dyna be oedd o. Yn llythrenol a jackhammer gen y bobl. Ie. Ond na, maen nhw... Mae hwnna'n human rights problem. Wel, so... Dwi di cymeru ni completely off tangent yma. Na, it's all positive rwydd, all the time. So, so positive, So, ar ôl dysgu gwersi o'r Trychineb Grenfell, mae pob sydd wedi adeiladu blocks o flats wwan yn gorau talu I newid beth sydd yn y walia I nadur lle fynd ar dan. Mae hynna yn really positive. Yndi, ond dydy'r cwmnïau sydd wedi actually adeiladu'r adeilada ddim isio talu amdano fo, so maen nhw'n pwysio'r cost ymlaen i'r pobl sydd actually perchen y flatia I nhw wedi gorfod stopio freehold nonsense ma, leasehold nonsense ma. Watkin Jones yn symud efo mar o funud, chwaith. Dim yn TV, ond yn... So, dyn nhw'n eisiau talu, chys oedd y thing yn ffain pan ydda'r nhw adeiladu fo, am gynlliad o bres os yw'n bosib. Oh my god. Bob dim yn gret. Bryn, da ni'n gweddio am dyddio gelwch di ac yn anfon vitamin D supplements I ti. Ti angen rhyw fath o lamp. Yes, a sad lamps. Ti 100% angen sad lamp, ond rho smiley face anna fo so bod yn happy lamp.
So, croeso i'r podlediad. So, hwn di'r tro gyntaf chi wrando na ni. Achos bod chi wedi gweld ni'n hyrwyddo ar Blue Sky, obviously. You know, wan bod hwnna. Dwi'n meddwl lle bod fi'n ei gormod y torw ar Blue Sky lle bod fi'n... I bet bod gen Bryn burner account ar Blue Sky. Mae jyst yn mynd off ag yn slagio scaffolding. Dwi'n meddwl fod o'n gallu gweld Blue Sky am flwyddyn arall. Okay, oedd hwnna'n standing ovation. Golf clap gyda fi. Cant comedy point i est sy'n ennill ar hyn o bryd. Please, allith y fans ar yr haglediad wiki update ar comedy point. Os da chi chwarae y drinking game. Oh, wel, oedd hwnna'n just morbiwch bob man oedd yn. Okay. So, tro gyda da chi'n gwrando, da ni'n sort of podlediad tech, ond da ni'n ddim really, achos da ni hefyd yn siarad am mwy o stuff arall, a da ni yn gwachod ffilm, gan amla ffilm sy'n mor rybys mae o'n hwyl i wylio bob mis, ond rwan... Blaw am Morbius. Heblaw Morbius. Ond Morbius yn eitha hwyl yn... Oedd y graphics smoky pan oedd o'n neidio yn really fast and fun. Just grydwch i'r rifin Morbius. Well, fine, yeah. Ys da chi eisiau bles o beth mae fel. So da ni siarad am tech o weithiau, sort of, am like yr awr gynta, a wedyn ni siarad am ffilm. O tro ma, da ni just i gwachod ffilm oedd ni'n teimlo oedd ni angen watchod. So da ni just yn gwachod Austin Powers. International Man of Mystery. Gan fod yr international situations rownd y byd yn dipyn bach yn diflas. It's the hero we need right now. Yes. There's a... Oh! Hello, Austin. It's Basil Exposition here from British Intelligence. This is General Koskov from the Russian army. Oh, hey, Russians, here. Beth i'r acen? Basil Exposition. Oh, God, he's not from Lancashire, is he? Dwi'n trio, achos mae gen Michael York. You're messing with my mojo, dude. O'n i'n trio neud lle mae'n mynd, well, the capitalist pigs will pay for their crimes, comrade? And he just felt, oh, yes. Wow. Now the Cold War is over, Austin. Mae'n fel bod Michael York a Mike Myers yma efo ni. God, I'm di gwared gymaint o bres ar rhifin. Mae fy sgiliau i, fel dywed... Mr. Taken himself, Liam Neeson. I have a very narrow set of skills. Rhan fwy anyn nhw ydy just cyflwyno'r show ma. Un o skills. Symudwch ymlaen, skipiwch ymlaen os ydych chi'n siarad fi wneud y job amazing ma. Fyddwn ni'n siarad tech, fyddwn ni'n siarad films, fyddwn ni'n siarad booze, loads o sôn fan hyn, yes, mae yna coleitio stories wedi bod fan hyn. Fyddwn ni yn siarad bach mwy amdan yr Exodus i Blue Sky. Da ni arno fo rwan, I suppose. So gyn i weld os ysdi hwnna'n helpu yn faint efo bobl yn gwrando'r show. Dwi'n kind of gobeithio bod o ddim, cos dwi actually yn dechrau poeni bob tro dwi'n meddwl bod bobl yn gwrando'r show. Dwi'n licio bod ni mor underground. Da ni bron y cyrraedd Zela newydd. A da ni'n cymryd treaties ofnadwy, a da ni'n rhigo nhw fyny, a da ni'n neud dawns haca round y parliament i gyd, ac yn bloody amazing. So, Bryn, oedd hwnna'n thing wyt ti'n ymwybodol ohono fo, neu oedd hwnna'n internet thing wyt ti ddim di gwybod? Do, dwi darllen y newyddion. You know, mae Bryn darllen actual papur newydd. Oedd yn y Times. Come on, Sean. Ac oedd chdi'n gorau canu fo i dy hun wrth darllen allan? Yeah. Oedd y tîm goffod wneud y... Just wastad. Cryfder i'r Mawri. Ni fel podlediad yn cefnogi eich ymgyrch i beidio gael eich sgwisio gan gamons. So, da ni yn tech podcast. Ond yn fwy pwysig na hynna, da ni'n booze-based podcast. Obviously... Sgynna ni ddim drink. Unapologetically boozy. Oh, behave. Da ni'n annog defnyddio alcohol yn ddoeth. Defnyddio fo. Fel rhoi mewn test tubes a just fel sniffio tan bach yn efo bob yn hyn just i gael ti'r state cywir. Ond dyma'i noson allan ni. Da ni'n sort of basically recordio hangout ni. A da chi just yma am y rhaid. Yeah, drunken pub ramblings, basically. It's drunk history heb yr history. Na'r gwybodaeth. Na'r ymchwil, na
Yeah. Y gwobra, I suppose. That's nice. Shrug. Wan te, pwy weles i? So mae Bryn yn swilio rhywbeth gole a grapefruity yn edrych, ond da ni'n gwybod bod Bryn ddim yn cael yfed grapefruit. Ni ddim yn neud hynna. Na. Dwi'n ar y ffisig yna ddim mwy. So ti'n ffain. Ti'n cael yfed grapefruit. Ac oedd Iest yn swisio rhywbeth coch rownd. So dwi'n mynd i Bryn gynta. Dwi ar... Wel, chys bod ti mor oer tu allan. Dwi ar y Clwb Tropica. Wel, greu un can a dwi'n yfad yn dwysa wan. Clwb Tropica, drinks are not free. Dyna lle dwi'n mynd i fod disadwn yn Tiny Rebel Brewery. Nice. Sponsored. Dwi'n yfad o... Cwpan Tiny Rebel. Ac mae gen i hefyd yn barod Beavertown Neck Oil. Bryn, ti'n mynd am y clasuron? Wel, mae'n rhaid. Ydy Tiny Rebel dal yn annibynnol? Achos dwi'n gwybod bod Beavertown rwan ddim. Dwi'n credu bod yna rhyw massive booze conglomerate wedi prynu nhw. Nes i teipio fo i fewn yn yr app na nes di ar ni. A dwi'n siŵr fod nhw. Fi'n trio cofio be o'n i wedi gyrru chi. Dwi just yn gyrru... Dwi'n yn postio dim byd ar social media. Dwi just yn spamio groups. A un o'r pethau spamio groups oedd fel... Dwi'n credu yn y camera, campaign for real ale, gen nhw fel brewery checker. So oedd ti just yn gallu taipio fewn enw be bynnag bragdi oedd ti isio fewn ac oedd o'n deud, ydy'r rhain yn annibynnol, neu ys na huge Anheuser-Busch conglomerate enfawr yn berchen nhw. Ond dwi'n gwybod oedd bobl fel, cos mae Beavertown yr rhain jyst yn gwerthu hynna'n ar y ffaith bod ti'n meddwl bod nhw'n annibynnol. A ti fel, psych, Heineken sy'n berchen neu rhywbeth fel na. Ond da ni hefyd yn gwybod... Potentially. Ond Bryn, dwi yn licio... dwi'n meddwl bod nhw'n dal yn annibynnol. Bod sefyllfa booze ti wedi mynd bach mwy blue collar booze yn hytrach na... gwyn. Wel, haid i hefyd lot i wneud efo'r ffaith bod fi gyda llai a awydd byth yn rhywbeth o'r fflat yn y funud. Bryn! Mae pobl yn swnllid AF a mae'n just God, o'n i mynd yn swnio bougie dros ben. Eisiau ballet neithiwr. Mae hwnna Bryncor. Mae hwnna mor Bryn-coded. Mae'n waith yna. Ballet o'r enw Mad Adam, sydd wedi selio ar gyfres o nofeli gan Margaret Atwood. Ac haid i ddweud, o'n i wedi drysu'n lan. Na. Ond oedd y stori trwy ddawns ddim really'n stori trwy ddawns na. Oedd y met fi, hi di darllen y llyfr ac oedd hi'n fatha, cym yn neud sens. Sut mae hyn yn neud sens? Dwi'n yn gwybod. Sa neb di troi fyny Swan? So oedd hi'n just y gwetcha fi'n cerdded o'r lle i'r station ac oedd hi fatha, ti'n dechrau mynd yn pissed off efo pobl Llundain. Bryn, ti angen break. Bryn break. O'na rhywun di gyrru cynnig i fi cael mynd i rhywbeth ochr arall i Llundain dros y penwthnos. O'n i fatha, dwi'n pryn dwi eisiau mynd i fynd i canol Llundain. Dwi'n sicr mynd i mynd i holl ffordd i ochr arall Llundain. So anyway. I ddeith, Bryn. Weithio fydd y show yn helpu. So anyway, dwi'n gallu cael Clwb Tropica yn yr siop sydd... Ti'n jocan. 4 llawr dan fi, so... Yn y Londis. Nac i yn Asda, tio. Asda Quick, Asda Bach. Asda Quick, Asda Bach, ie. Yes, beth ydy'r juice piws ysgan ti? Dwi heb di bod yn yr Bontadeli newydd. Wel, dwi wedi bod yn y Bontadeli newydd. Dwi wedi bod yn yr agoriad. Ond mae hwn jyst i dod o dros y ffordd oherwydd hwnna deal ar Mary Melbeck. Trivento o Argentina. Da ni'n nabod mae Trivento yn dod fyny eitha aml ar y siow ma. Ynddi. Dwi'n teimlo. Mae'n gyson yn neis. So, mae'n dweud bod
A bright crimson red whose plum and raspberry aromas mingle elegantly with vanilla notes from the 6 months spent in French and American oak, well balanced with sweet tannins, ddim tennis, yeah, and a velvety finish. Disgrifio'r y Bryn eto. Ideal with meats A and robust tomatoes. red. Tomatoes. Potatoes. So, yr un ma'n dod allan dolyg, diolch yn rhaid, ie. Ti di cnesu fo? O, na, ddim eto. Dim di really dipio dan un eto na ddo. Parti dolyg. Grynu licio, mae'n dod atho'r 5 gradd yn ystod o'r diwrnod, a dim pen wythnos, mae'n mynd i fod yn 13. Be ffwcs yn dod? Shorts a t-shirts, really. Shorts a t-shirts, yeah. Newid hinsawdd for you guys. Hey, dim toxic positivity, ond dim spiralio am newid hinsawdd. Let's keep it neutral. Right. Sorry, Guys! Ti newid atgoffa fi o Futurama. Ti'n gwybod beth yw'r let's go to, take it to beige alert. If I don't survive, tell my wife, hello. Dwi'n credu bod ni ar consistently beige alert. Fi'n mynd i fod yn honest. Yep. Beth sydd yn y gwydiad gen ti, Sians? Wel, am un waith, guys, mae gen i ddiod cyffroes. Mae gen i tinned cocktail. Oh, wow, okay. Chos da ni'n gwybod sydd beth i dy track record i efo beth am o'n tins. Yeah. Wel, na, actually, potel. Oh, yeah, na fi. So, opsiwn gynta ydy Green King Hazy Day IPA. So mae hwn just ydy fel just a standard backup. Right. Oedden mae gen i Vacay Paloma Tequila Grapefruit Lime Soda 6% cocktail. Dwi'n oed wedi trio Paloma cocktail o blaen. A dwi'n mynd i fod yn agor y tin on mic. So, byddwch yn barod? Rhaid o'n bod yn ffrwydro. Barod? Dwi'n heb ffrwydro, guys. Dim sgrech fan hyn. Tolli hwn drost. Ydych chi, dwi'n oed wedi clywed am Paloma cocktail o blaen? Just me. Paloma face. Hoglion grif, iawn. So, notes of what? Acidic piss o cath. That's good. Yes. So o Wikipedia, the Paloma, Spanish for dove, is a tequila-based cocktail most commonly prepared by mixing tequila, lime juice, and grapefruit-flavored soda, such as Fresca, Squirt, or Jarritos. Nid cys nhw just yn ei lilt yn efo da. So lilt di neud da. So ni di gallu neud efo tequila a lilt. Yep. Diolch mi fi da. Ond. Sna flas artificial arni. Iawn, beth yw'r cynhwysion? Na, mae just yn deud... Just ddim actual cynhwysion o'n efo. Mae just yn deud fel... Tequila grapefruit lime soda. Ydy'r tequila neud i ti teimlo'n hapus? I'm feeling fine. Mae'n alright. Falle fyddai ddim yn neud sens. Tro nesaf. But mae'n brofiad, a dwi'n falch iawn bod fi wedi cael o on mic. Guys, ti'n ma? Yeah. So explosions for the hashtag cynnwys, okay? Yep. Mae hynna'n ffain. Dyna pam dylen ni fod yn ei hwn yn video podcast bob tro, ond wedyn beth pam yn gallu gweld spots fi, so na. Reit, technoleg. Sorry, ddoth hwn allan yn really flin yn dod. Dim yn flin. Dylen ni wneud video podcast, ond cadw fo fel OnlyFans, ond literally dim noeth ni, just a show. Dwi'n cedi sef yn gweithio'n ffain fel Patreon. Probably well efo Patreon. Yeah, OnlyFans. Okay, diolch am y nodyn yna. Patreon yn cymryd loads mwy o pres. Dwi'n cedi bod ti'n cael gwell cut
o ran y pres ti'n neud ar o'r Anyway, da ni wedi cael y sgwrs na misoedd yn ôl. Checiwch yn ôl trwy'r log. Na, Bryn. I'm walking away from that one. Bryn, just achos bod y gwaith yn deud bod ti'n cael neud gwaith extra tu allan, mae'n ffain. Dwi'n gallu trystio ni. Da ni yn siarad am technoleg rwan, oce? Oce, o'n i sgimio trwy hon. Reit, bush. Oce, so, yr Exodus I Blue Sky, dwi'n credu hwnna'n kind of eitha neis I weld, kind of lot o bobl yn mynd i'r un lle. Dwi'n credu nath nhw trio neud o efo threads, a nath hwnna ddim really cael yr un momentum. Dwi wedi gweld fel real esgyniad yn yr hashtag Cymru ar Blue Sky. Ie, o fewn y Cymru. Definite. Nath o'n cweit, job di gweithio efo threads, na ddo. Oedd o threads i'n union rhywun peth ac oedd Na, dyna dy Twitter peth. ac oedd. Doedd o ddim yn like for like. Na, Lle mae Blue Sky... Pretty much. Wel, dwi'n meddwl, pan welis i'r llun so Iestyn rhannu yn yr group chat ni, oedd o'n fatha, y peth oedd i'n meddwl I fi oedd y quote na gyn Steve Jobs, a good artists copy, great artists steal, a oedd fatha wedi cymryd Control-C a Control-V, a just I copio'r... A wedyn eisiau ffidio allan parli efo Jack Dorsey. Ie, fod dwi'n credu na fod wedi cychwyn ond Na, di mynd fan do. Ie, so... Y syniad oedd gyna fo, oedd o'n mynd I cael fatha Skunkworks grŵp yn gweithio fewn Twitter yn creu yr open protocol ma, a fod Twitter wedyn yn shift newid drosodd y slo bach, drosodd i'r open protocol ma, so fod wedyn pobl eraill yn gallu integreiddio efo fo, ond nath o gael nath o gicio allan, dwi'n gwybod, ta nath o benderfynu, I'm off, I'm taking my protocol with me. Dwi'n yn siŵr iawn be ddigwyddodd, ond dyla fod erbyn hyn, X, Twitter, yn rhedeg ar hwn, ond oherwydd dydio ddim, mae gennym ni Jay Graeber, sydd I weld yn rili gwybod be mae'n siarad amdano, fod hi sy'n rhedeg y sioe yna. Blue Sky CEO. Ie, mae hi yn specialist mewn open protocols o'r meddalwedd agored dros y web ac mae di astudio fo'n blynyddoedd. Ac be oedd yn ddiddorol clywed gyda hi oedd fod o hi di estyn allan I y Fediverse, Mastodon a falle, I drio gweld sut fysa nhw'n gallu gweithio efo be di enw'r protocol maen nhw'n defnyddio ar y Fediverse, dwi'n cofio Activity Pub, ond nath nhw cael drws yn I gwynab hi mewn ffordd y ffordd mae hi'n siarad ac oedd hi fod wel rhaid I fi siarad dod I fyny efo plan arall a plan gwell amdan sut I wneud hwn yn fwy ddeniadol I bobl I newid iddo fo na ydy hwnna, ond mae dal yn byw mewn gobaith fydd Activity Pub yn cyfuno I ryw radda efo AT protocol neu AT protocol maen nhw'n galw fo be mae I system nhw'n rhedeg ar yn fod mae'r ddau yn wahanol yn fod mae y traffarth mae Mastodon di cael ydy fod pobl yn weld o'n gymleth a mae Mastodon wedi cael ei adeiladu gan techies I techies so mae gen ti lot o admin server people pobl arno fo felly a wedyn so mae hwn I fod yn gweithio fwy centrist rownd chdi sef Blue Sky so chdi sy'n symud o gwmpas os ti eisiau symud I server arall dy gyfrif di ydio yn lle fod ar Mastodon dwi ar y funud ydi Iestyn X at server rwy'n arall typo.social a wedyn fyswn ni'n gorfod wedyn rhoi fyny yr enw yna ar fyna a symud I server arall os dwi isio am fod un o'r brif broblema sgynna fi ar Mastodon ar y funud ydy fod fod threads wedi agor fyny federeiddio hanner y cant so ti'n gallu darllen pobl threads ar Mastodon. Dwi'n yn gweld I profile pictures nhw,
a dwi'n gweld y links yn iawn chwaith So yn dangos just fyny. NOS gen ti? Mae'r enwa na a mae'r text, prif text, post yn dangos fyny. Oherwydd fod yr admin servers ar typo.social yn gwrthod gymuno efo gadael threads ymuno yn 100%. Maen nhw'n gallu blocio nhw. So, os ti isio gweld nhw'n iawn, rhaid fi symud i server arall, ond wedyn di negeseuon fi a bob interaction dwi wedi wneud efo pawb ddim yn cario drosodd, ond mae pawb na'im colli dilynwyr a na'im colli pobl dwi'n dilyn. So mae hwnna'n mynd efo fi, ond mae'r negeseuon yn bob dim dwi'n colli. So their portability ddim yn 100%. Na, ond mae activity pub efo pethau really da amdano fo, mae WordPress i gyd rwan yn rhedeg yno fo, mae gen ti Flipboard sydd lle gwefan newyddion i gyd yn postio, so ti'n gallu dilyn yr holl stwff wahanol ma i gyd arno fo, a mae gen ti'r Instagram copy Pixel Fed, dwi'n meddwl di hwnna. So mae hwnna i gyd yn gweithio arno fo. So ti'n gallu dilyn bob dim, regardless o pa application ti'n defnyddio i ddilyn y stwff yma. Mae'n gyd, ti'n gallu subscribio i'r holl newsfeeds mae gyd yn wahanol. Dim cweit fatha RSS, ond yn y principle. Yn y ffordd agored, mae yn agored. Mae yr erthigol in The Verge, Nilay Patel o Decoder yn siarad hefo Jay Graber y Blue Sky CEO sy'n siarad am mae'n really ddiddorol. Mae hi'n swnio gosh mae'n mor wahanol i gael CEO cwmni social media sydd actually'n siarad fel rwy'n bysau'r maes i gymanedd yn ôl. Mae like yn agor, dwi eisiau bod yn agored, dwi wedi bod yn gweithio ar y prosiect ma fi sydd dwi wedi bildio'r protocol ma o fewn Twitter a dyna beth ydi Blue Sky di tyfu i fod. Dwi'n gwybod sut o ti'n gweld, ti sydd wedi rhoi hwn yna, be o ti'n gweld yn yr erthigol yna neu yn y penod yna? O'n i'n gweld mae yna 2 benod yna o Decoder, lle mae un efo arweinydd Mastodon, dwi'n cofio beth enw fo, ac oedd hwnna di wneud cyn yr un Blue Sky, ac oedd yr un o Mastodon oedd o'n swnio fatha fod oedd o'n real struggle ac yn anodd ac oedd o just yn sgrimpio ac really struglo i gadw fo fynd oherwydd fel yma pethau agored ar y we teddol o fod ti'n neud o allan o'r cariad teg ato fo a mae'r boi wir yn credu dyma di'r ffordd ond o beth ti'n glwad gen Jay Graber ydy fod mae hi wir yn optimistic hefyd ond yn really meddwl fod maen nhw wedi dysgu o'r camgymeriadau maen nhw wedi wneud ar Mastodon ac wedi gwella ar hynna so fod i wneud yn siŵr na chdi ydy'r canolbwynt a chdi sy'n berchen ar holl gynnwys ti'n creu a fod o'n portable i fynd dros y lle i gyd a fod os ti'n anhapus am fod ar y funud dwi wedi edrych fewn iawn Blue Sky server sy'n yna so os dwi'n anhapus efo ffordd maen nhw'n rhedeg a modereiddio beth o fanna, ti'n mynd i server all, ond mae bob un dim yn mynd efo chdi. So, a dyna ddylio efo fod, dyna y principle yn efo GDPR a falle di pen dy data di ydio. Tan i fi glwad hi'n siarad, o'n i wedi dismissio Blue Sky yn gyfan gwbl. Doedd yn byd i wneud efo'r ffaint o bobl oedd yn neidio iddo fo yn yr wythnos dwytha na'n byd. Ond dwi dal wedi postio am byd arno fo. Dwi'n dilyn eitha dipyn o bobl arno fo, ond dwi wedi agor y cyfrif haclediad arno fo oherwydd fod gyda ni app sydd yn gallu postio i'r threads, i Mastodon ac i Blue Sky rhywun pryd. Mae rhai pobl yn casau cross-posting, ond mae'n iawn i'r haclediad. Ond flippin' achos be wyt ti fod yn neud pan ti just yn amateur operation? Dwi ti'n mynd i grefftio'n mae'n anodd. Mae'r pobl wedi ffindio rhywbeth i gwyn amdano, dim ond bet i'n neud. Wel, lle bynnag, achos da ni'n cymryd yn ganiataol bod bobl ddim ar multiples, ond nhw bod ti just yn mynd i sticio i
i un o'n nhw, ond mae erthigol really ddiddorol ar Golwg 360. Basically cyfweld efo friend of the show Rhodri Abdryfrwg, sydd wedi really agos, so maen nhw wedi cyfweld o ynglyn â basically lle mae defnyddwyr Cymraeg wedi symud i neu yn gadael Twitter. Sorry, yes, o ti'n ganol dweud, o ti ddim wedi meddwl am Blue Sky. So, ddoi nôl i'r erthigol Golwg yma yn y munud, ond o ti'n wedi meddwl amdano fo? Do'n i wedi cysidro fo, ond clywed hi'n siarad o fod mor positif ac yn gweld y ffordd mae hi'n gweld yr we yn mynd yn y dyfodol i fod mor agored ac yn gallu interopereiddio efo'i gilydd yn y ffordd. O'n i'n gweld hi efo gwell vision na y boi Mastodon, really. Ond dwi wir yn gobeithio mi wneith nhw weithio efo'i gilydd yn pen draw. Fydd rhaid iddyn nhw, dwi'n meddwl, iddo fo i gyd just fod yn un we agored, a wedyn fod pobl ddim yn poeni, os di, mae hanner dwsin o bobl Cymraeg ar Threads, a wedyn mae gen ti Toot.Wales ar Mastodon, lle mae lot o bobl Cymraeg yn fyna, a wedyn, ond beth dwi wedi weld o agor Blue Sky fyny, dyna lle mae'r cymuned Twitter Cymraeg yn symud iddo fo, oherwydd mae o mor debyg i Twitter. Y joc oedden ni'n rhoi ar y grŵp oedd yn teimlo fel Twitter Cymraeg circa 2017. Mae'n really teimlo fel tym bach o throwback. Dwi'n gwybod, Bryn, o ti di cymryd spec yn efo, neu ti just ddim di... Just o be chi di rannu yn y chat. O'n i'n gweld fod... Mae Rhodri Noodles di mae o di bod ychydig bach yn actif ar Threads, ond oherwydd mae o fod o yn rhan o Instagram. Nath o agor y cyfrif ar Mastodon, ond ddim really dechrau fo, oedd y problem weld o'r gormod o lanast, ond mae o wedi ymuno a Blue Sky. So, ydy o'n mynd i gario ymlaen efo hwnnw, dwi'n gwybod. Unrhyw beth tebyg i fi, ti just yn sort of, ti'n mynd i padlo gynta. A mae pethau ar Blue Sky hefyd, mae yna pobl wedi bod yn creu rhestra, mae Bryn yn really hapus. Hey! Mae yna rhestra really hawdd o bobl Cymraeg. Starter packs o ffeindio pobl ti'n nabod neu eich eisiau dechrau dilyn oherwydd fod nhw yng Nghymru neu yn Gymraeg yn byw tu allan, fatha mae Bryn. Mae rhaid fi ddeud, mae'r erthigol Golwg 360 gyda Rhodri Abdryfrwg yn rhoi lot o nuance a lot o ymchwil a gwybodaeth gwahanol iawn o'r siow yma. A wedyn mae gen Golwg 360 pythefnos yn ôl cyfweliad gyda Kevin Roberts. Kevin Roberts, spokesman technoleg Cymraeg. Kevin Roberts, dyma un o'i posts o'r X, llawer i weld yn gadael yr hendrydar. Gweld dim bai arnych chi, ond poeni bydd na llai o Gymraeg yma. A wedyn mae hyn wedi tanio erthygl gyfan. Probably di bod ar Radio Cymru'n do. Not gonna lie. Mae Kevin Roberts yn gutted bod na llai o bobl Cymraeg ar Twitter. Well, obviously, mae o'n jealous cos diolch methu bod yn rhan o'r Rhwydwaith Menywod Cymru, sef yr un lle mae'r internet yn gweithio. Dyna lle dwi'n mynd bob tro pan dwi'n gwybod sy'n fawr yn Rhwydwaith Brynywod Cymru. Ond mae'n eitha... Fi'n gwybod, falle bod hwn yn eitha fel boomery kind of reaction o fel, oh my god, mae'r Gymraeg yn farw achos bod ni ddim yn mynd i siarad ar un specific hell site yma. Peth ydy, mae'r peth yma'n... Fedra ti'n just sort of roed aspect dros the thing a just dal am hwn i'n lle. Mae'r rhaid i pethau tyfu ag newid a gallu addasu dros amser. So, ffain. Mi oedd na gymuned eitha da rhwng cychwyn o gwmpas 2010 ac yn tyfu o fanna. I mean, dothon ni at y gilydd, really, o gwmpas yr amser o 2009-2010 oherwydd Twitter a gret. A da ni wedi cael
goblin amser da ers. Ti'n gwybod, maes e oedd o cyn hynna. Ie, cychwyn y maes, exactly. Blincyn Mae email groups oedd o cyn hynna. Ti'n pethau'n tyfu, mae pethau'n dod i cael ieni tyfu marw. Dyna di'r holl pwynt o'r thing ma. A so, ffain, dda'n nhw ddechrau'r Twitter, mae bob dim di symud ymlaen i X. Peidiwch â galw fo'n yn awyr las, i Blue Sky di enw'r thing. No, please, na. Ti'n mo fod i fucking cyfieithu trademarks. Dyna ddim yn fucking thing, oce? So peidiwch a fucking neud o, mae'n really Stop stupid. trying to make wep liver happen. Wep liver is not going to happen. Fuck off. Oh, Bryn! So, di, ffain di, mae'n drist, quote unquote. Well, really, chwyd i beth mwyaf trist i digwydd na di. Mae'r cymuned yma mynd i symud ymlaen ac yn symud i'r peth nesaf, ac yn tyfu ac yn cryfhau. Dyna'r whole point. Ond, da ni hefyd ddim yn sylwi, like, mae hwn gymaint o boomer, Gen Xer, millennial, hand-wringing o broblem. Lle ti'n gwybod yn iawn? Yndi. Mae'r kids, like, y kids y gyd yn like, mae gen nhw probably, like, Roblox gangs Cymraeg. Oh, actually, nah, scratch that. It's going to probably ddim ar ôl meddwl. Mae nhw wedi cael eu canslo. Mi fydd na creators Cymraeg. Mae'r Rhodri Dyfrig yn sôn gymaint amdan. Mae o'n treulio lot o amser draw ar TikTok. A mae'r creadigrwydd yn briliant draw ar TikTok. A mae gyd yna. Mae jyst mewn ffurf gwahanol. Dio ddim mewn ffurf sgwrs. Mae mewn ffurf darlledu. Fwy. O'r tu allan. Dyma y broblem o fewn yr erthigol oedden nhw'n sôn amdan, oedd pawb ar MySpace, a wedyn ddodd Facebook allan, a oedd pawb yn, ni'n symud i hwnna, a wedyn nath MySpace farw, a wedyn oedd pawb yn god, dwi wedi gwario amser yn adeiladu y gwefan hyfryd sparkly ma gyna fi ar hwn, ar wan dwi ar Facebook, a wedyn allan lot o'n ni wedyn, awn i Twitter, awn i fynd i Twitter, a wedyn pobl oedd a fi ddim yn mynd, awn ni fynd i Mastodon, ni'n cael digon. Nath neb rando na chi, yn mynd, rwan mae pobl yn mynd, awn ni Blue Sky. Ond ar ôl clywed, eto, am Jake Rieber ma ar Blue Sky, be mae hi'n dweud ydy, fydd pobl ddim efo'r hassle ma ddim mwy o gorfod mynd o MySpace i Facebook i bla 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 i bla bla. So lle bynnag wyt ti'n mynd, mae bobl eraill yn gallu darlledu yna, pretty much. So ein ydy'r pwynt ydy mynd fod nhw'n essentially ydy fatha'r studio gwag a ti'n just yn troi fyny fod y gyr plygio fo fewn a mae bob yn gweithio. Mor cool, Bryn. So ni'n lyfio sy'n tweetio fi mor cool a hynna. So er ydy'r whole syniad ydy bod so problem efo Google i ryw radda efo Facebook i ryw radda di bod nhw eisiau bod yr platform a wedyn neud dewisiad ar gyfer yr editorial amdano fo. So maen nhw eisiau cael meddiannu'r ddau ochr o'r peth lle mae Blue Sky o'r sôn yna gyda ni jyst eisiau rhoi'r infrastructure yna a dyn da chi wedi gallu troi fyny plygio'ch stwff i fewn a bwff off a chi gret. Mae Rhodri Dyfrig yn golwg yn deud yn union y peth ac o ti'n deud mae'r quote yn deud mae X yn un math o platform efallai sy'n gweld llai o ddefnydd ond dwi ddim yn credu yn y pen draw bod hynna'n mynd i niweidio defnydd y Gymraeg ar-lein mae just mynd i symud o gwmpas hefo defnyddwyr ti mae'n pragmatic iawn mae yna bach o clickbait going, ond dwi'n beio golwg 3-6 ddim ti'n news outlet ti'n mynd i offer cael bach o rage clicio especially pan ti'n cael Kevin Roberts i siarad amdan faint o pryder ynglyn â diffyg Cymraeg ar X. Gai ddarllen tweets dwytha Kevin Roberts a cael eich barn chi arno fo. Just i weld. Gwrando ar Radio 4 neithiwr am ffactorau'r X, sef Twitter. Yn sicr mae fan hyn wedi newid a'i bod yn bwydo i ni lawer mwy o ddylanwad un ochrog yn wleidyddol. Di teimlo hynny sbel ond roedden nhw'n pwysleisio pa mor bwysig ydy amrywiaeth barn ar le fel hyn. Felly, arhoswch yma, da chi. Wyt
ti'n meddwl bod Elon Musk yn ffinansio Glanaethwy? Gofyn y cwestiwn. Ta, ydy Kevin wedi fod yn reid gwersi downs i Trump? Dun, dun, dun. Gwersi siarad cyhoeddus, ia. Ond dwi'n dallt I bwynt o fatha, ti isio mix o... Ti'n isio fod yn cael dy gau ffwr mewn bubble. Ond mae literally fel mynd fewn I fel Nazi club yn mynd, dwi'n credu dylwn I fod fan hyn mwyn gallu, gwrtheud hyn I gyd. A ti just fel, na, da ni angen cael Nazi club, a wedyn, da ni angen just... arrestio pawb yn ymwneud, Dyna di be mae'n methu allan ar y fyna de, fod mae o di drysu, union rhywun peth mae Musk di drysu, ydy fod di free speech ddim yn golygu any speech. Ti just cael fe ti'n just dweud absolutely unrhyw beth. Mae'n wahanol I hynny, mae'n mwy... Dydy'r bod gen ti'r hawl I ddweud beth bynnag, ti'n ddim yn bod ti'n gallu osgoi y cyfrifoldeba ac yr consequences sy'n dod o hynna. A hynna di'r beth mae'n lot o methu gen ti mor edrych yn yr un fath a hawl I ddweud beth bynnag ti eisiau Brydain, ond yn America mae hynna. Ond platform wyt ti isio efo newyddion wyt ti'n gallu trystio. Dwi'n credu oedd Twitter ydi ennill I le fel lle o ti'n mynd I weld digwyddiadau yn digwydd o dy flaen di. A la Can I Gymru. A ti'n gorfod, ydy ti angen gallu cael mwy na just agor allan y perspektif a gweld beth a gallu amwneud ar rywun ti'n nesylun cytuno fo'n leidyddol mewn ffordd call a ti'n gallu cael sgwrs a da ni'n mynd I fatha lladd yn gilydd chos da ni'n meddwl chdi bach wahanol ar sydd I datrys problem. Ond eto mae hynna wahanol I dweud fatha, lach ti toleratio Nazis. So dweud, na, dos ti'n rili... Na. Ti'n really a thing. Mae Twitter, mae'n gymaint o... Mae o'n real dumpster fire go iawn. Dim bwys beth sy'n arno fo. Hyd yn oed fodd bynnag o be wyt ti'n credu a faint o Nazis wyt ti'n cefnogi. Mae o'n unusable o ran cael at pethau diddorol gan bobl wyt ti'n dilyn neu mae'n rhannu. Chos mae... Dos da... I ryw radd mae pobl yn gallu cuddio tu ôl I pethau yr anonymity o'n efo ac yn gallu deud pethau sy'n nhw'n nesely'n deud yn gyhoeddus neu deud os oes o pobl yn gallu cysylltu fy nôl I enwa nhw. A mae hynny'n newid y ffordd mae pobl weithio. A hefyd mae lot wedi cael ei agor fyny'n programmatically, mae'r news editors am hefyd wedyn yn drysu beth sy'n mynd ymlaen ar Twitter I fod yn beth sy'n mynd ymlaen yn y byd go iawn a mae hynny wedyn yn creu rhyw fath o feedback loop sydd wedyn yn drysu pawb wedyn chys ti'n really gwybod beth sy'n wir neu beth sy'n ddim I mwy a so dwi'n meddwl na Twitter ydy beth sydd o'i le ond un o'r pethau sydd wedi helpu bod pethau mynd o'i le os mae'n hynny'n sens fatha dwi'n teimlo fatha ryw radd fatha oedd o'n symptom o'r broblem yn ytrach na'r problem os mae'n hynny'n sens ddod ar un nôl dwi'n edrych ymlaen I weld sy'n beth sy'n datblygu cos fel o'n i'n deud y vibes ar Blue Sky oedd very much vibes Twitter cynnar sydd yn neis llai ddim gweld o'n aros fel na cos dydy pethau ddim like, mae holl cymuned y wedi symud ymlaen rwan a mae'r geimio'r system, mae'r content farming, mae threads for the sake of threads. Dim just threads Instagram, literally threads ar bob peth. Fel, hey, did you know about this one strange coincidence? Like, nah, I could not kill this. Yeah. Ond y geimio'r system o ran cynnwys. Ond dwi'n intrigued I weld sy'n mynd. Ond, un peth dwi'n flin amdan, dydy'n awydd I rannu fy mywyd a fy niddordebau arno fo ddim yna rhagor. Dwi'n cofio y teimlad o gyhoeddi ar-lein am y tro cynta. Rhannu dy hynna'n allan yna.
oedd o'n greu, a dwi'n cofio siarad efo rwy'n fel couple o fynyddoedd yn ôl mewn rhyw cynhadledd neu rhywbeth, oedd o fel, o'n i'n arfer dilyn ti ar Twitter, be gweithodd i ti? And he just fel, well, I mean, peth teulu, could not care less amdan rhannu big profiad rubbish o'n i'n mynd trwy adeg yna. Oedd o just ddim yn y fi. A dwi wedi bod yn eistedd Blue Sky efo analysis paralysis just yn mynd, does gen i ddim byd dwi'n teimlo bydde unrhyw arall eisiau darllen. Obviously, fyddwn ni'n gallu rhannu stuff aclediad yna, cos dyma di sut dwi'n rhannu'n hynna'n efo y genedl, I suppose. I mean, mae'n just broadcastio am 2 awr straight and, fine. Yn ni'n neud hynna. Dyna pam nes i stopio'r Twitter ag ar Instagram, really, oedd just yr sort of... Mae di troi, ti'n gwybod beth achos bod bobl yn influencers rwan, achos bod bobl yn gwneud i bywoliaeth o rannu ei hunain, mae unrhyw beth sgynna i rannu yn mundane a pointless mewn cymhariaeth hefo y content farm o bobl sydd dyma be maen nhw'n gwneud. A dydyn nhw'n really yn... Rhannu hynna. Mae'n bod ag o iawn. Mae'n y veneer o authenticity yna. Rwy'n peth pan ti'n cael actor yn chwarae nhw hynna'n mewn sioe. Maen nhw kind of fan, ond dyn nhw really kind of ddim. So hwnna, dwi'n credu ydi lot yn efo. Does gen i ddim... beth yw'r gair? Pretense bydde y stwff sgenna i ddeud o ddiddordeb i bobl yn y cyd-destun yna. Mae be bynnag ffynnu gif allai tac ymlaen i ddiwedd y sgwrs yma. Diolch yn mynd i... Diolch yn ddiddordeb. Whereas ar y cychwyn, o ti'n teimlo fel, oedd bobl efo, like, diddorol. Ti'n ma, achos mundanity diddordeb mewn bywyd y bobl eraill oedd be o ti'n neud yna. Lle dwi'n teimlo rwan, mae'n ddiwydiant ym mhob ffordd. A ti'n gor'o mynd fewn iddo fo fo mindset o gameo'r system i hyd yn oed dechrau sgyrsiau, dwi'n teimlo. A dydw i just ddim y person entertaining yna. Yn anffodus. Medden ni ar podcast hir supposedly entertaining. Ond dos yn neb yn gwrdd hwn. Dim o loads bell yn mynd. Yes, do'n i just eisiau neidio fewn i stori oedd y ti wedi rhoi arno. Project Lleisiwr gan Canolfan Bedwyr. Hwn yn gret. Be ddod ydi taro ti am hwn, yes? Wel, mae hybryd. Dyna dio. So project ydi ond i bancio lleisiau bobl sydd mewn peryg o colli lleisiau nhw. So ti'n gallu rhoi dy lais mewn banc, basically, ar hard drive mewn ffordd, So ti'n gallu mynd i fewn a recordio dy lais i gadw fo at os wyt ti'n digwydd bod wedi colli dy lais a dwi ti'n gorau cael Stephen Hawking voice wedyn i gallu neud o, a fod o yn siarad yn Gymraeg yn hytrach na pam ti'n teipio fewn geiriau. Pla ti'n cael Siri yn darllen allan negeseuon Cymraeg chdi weithiau, a ti'n just cael 3 allan o 10 am effort. Ond o le ar wan, da chi'n cofio flwyddyn dwytha nath Apple ddod o feature allan ar yr iPhone, lle da chi'n gallu recordio llais eich hunan arno fo, rhag ofyn fod hyn yn digwydd, so mae gennych chi banc y llais ar yr iPhone, ond mae mond ar gael yn Saesneg, dwi'n meddwl. So mae Canolfan Bedwyr wedi datblygu'r technoleg ma dros gyfnod hir, dwi'n meddwl. Be di enw fo da? Welsh Language Technology and Action Plan, na? Mae enw specific ar enw merchetaidd o beth dwi'n sorry, dwi'n siŵr beth sy'n yn yr un modd a Siri, dyna di'r Maxen? Na, cyddi Maxen dio. Dyna di enw'r technoleg ma nhw'n defnyddio i wneud o. So dos am fawr mwy o wybodaeth o fewn yn y stori amdan sut maen nhw wedi mynd rownd ti, ond fysa fo'n dda clywed yn union sut a faint o hir maen nhw wedi cymryd i wneud o.
os mae bobl Crol yn Bedwar, dydd y fath beth bod nhw'n clod hwn, a maen nhw eisiau dod a siarad amdano fo, then pingiwch ni, a nhw'n ni... Ond fo fydd ddiddorol gwybod, ydy o'n dod fel app ar dy ffôn wedyn, neu wyt ti'n cael dyfais arbennig i ddefnyddio hyn? Ond fod, dwi'n mynd abod neb sy'n colli llais, so dwi'n mynd gwybod os dyn nhw'n defnyddio laptop. Gosh, so ti'n lyfio meddwl bydde tablet just yn neud hwn i chdi, yn hytrach na goffa cael soundboard cyfan fel Stephen Hawking cael yn i gader a bethau, so yna'n ddiddorol iawn. God, ti'n anghofio, twyd, yes, dwi ti di bod yn siarad lot ynglyn accessibility. Ti'n anghofio faint mor pwerus ydy ffôns o ran lefel o pethau fyny. O'n i siarad efo ffotograffydd oedd o'n dechrau colli i olwg. Ac oedd o actually gallu cymryd portraits efo i ffôn o oherwydd yr accessibility. Ie, dwi wedi gweld adverts ar hwnna. So sut mae hwnna'n gweithio? Fantastic. So mae'n a voice assist, a mae'n a auto detection o gwynab. So mae'n pwyntio'r ffôn teg at rhywun, a mae'r ffram yn pigo allan y gwynab ac yn deud face detected. Wow. A mae'n gallu fframio o fyny a tynnu'r llun a mae'n gwybod mae'r camera di spotio ar meddalwedd di spotio dweud ydy mae hwn yn edrych ar gwynab Mae'n hefyd yn deud a little further down to the left neu rhywbeth fatha fersiwn Cymraeg yn deud chwith there seithi ond na mae'r stwff yna a hyn really ydy be sydd yn fod yn wych am y technoleg ydy'r syniad mae bod o'n roed yr teclynna ma ac yn galluogi pobl just byw a bod yn mynd o gwmpas yn y byd a neud be mae'n a un o'r beth cool i weld Apple efo hearing aids yn yr AirPods a stwff yna a stwff just neud y technoleg yn unobtrusive a nid o bod o'n gallu just sleidio mewn i dyfywyd i mewn ffordd sy'n just yn gallu roed yr help yna pan ti angen o a mae'n gret o beth yn ytrach na bod o'n rhywbeth sydd yn just y ffarmio dy ddata ti ac yn tre gwerthu fe rhywun. Da ni di bod yn neud y podlediad ma ers mor hir. Unwaith eto, dwi wedi clywed am lot o, especially YouTubers dwi'n dilyn, Lena Norms, mae hi wedi cael bobl yn, mae hi'n eitha, fel mid-sized YouTuber, ond mae gen hi acen Coventry, eitha fel nodweddiadol. Di hi ddim yn Mr Beast, ond di hi ddim yn ni. Just y syniad o'r mid-sized YouTuber. So mid-sized car. She's the Ford Focus of YouTube. Ond mae hi di ffindio, mae bobl dwi'n fflagio fyny iddi hi TikToks o bobl yn gwerthu fel wallets ar gyfer budgetio, ti'n tynnu loads o cash allan a ti'n cael plastic wallets ma ac mae'n deud, ond mae'r person ma di clonio llais a mae'n dechrau fo yn deud it's a mystery pam na llais fi maen nhw di clonio, ond maen nhw literally achos oedd hi'n deud, mae'n eitha hawdd i wneud achos mae genna i fel 20 mlynedd bron 15 mlynedd o leia o YouTube assets iddyn nhw just bwydo achos bod fi wedi bod yn ei hwn mor hir ac yn ni just fel fi'n eitha lwcus bod gen ni 5 gwrandawyr TBH achos a bod ni'n neud o'n Gymraeg ond 100% ys ti rwy'n eisiau dwy'n lleisio ni i neud soundboard nhw hun I mean i beth shits and giggles Bryn, shits and giggles I mean really os da chi'n neud soundboard o llais ni then fucking old man I mean really so dwi'n really falch bod gwybodaeth bod unwaith eto Canolfan Bedwar neu cool stuff to just wastad dal i gredu a hefyd cario ymlaen am ddiheiro i'r sawdrian sydd yn gryndau hwn ac yn teipio o fyny
Mae nhw wedi gorffan erbyn Surely ma' nhw 'di rwan. gorffan Mae hwn. bres erbyn nhw'n. Gobeithio Mae nhw wedi symud ymlaen i bethau go iawn fatha adio lleisiau bobl sydd actually angen nhw. I bobl. A lleisiau ni. Bod nhw'n gorfod rhoi i fyny fo'r at y nonsense ma. Yes, dwi really eisiau siarad am waltzer.com. Dwi really eisiau siarad am hwn. Please gyrru hwn. Cos mae hwn yn right on brand ar gyfer fun shits and giggles. Ie, dwi'n meddwl gwybod pwy sydd wedi creu, dwi'n deud ar y gwefan. Inspired by Ben Wallace, I made a bot that crawled YouTube. Nah, anyway, so story. Bedio ydy fod, mae'n deud ar y gwefan yma, rhwng 2009 a 2012, fod iPhones efo feature yn nhw i just gyrru fideos chi syth i fyny i YouTube o'r Photos app. A wedyn, so mae hynna, y fideos da chi'n gyrru fyny iddyn nhw yn dod efo enw penodol, fatha IMG _ be bynnag ydy'r rhif hwnna. Ac wedyn mae nhw just yn random fideos gan bobl yn neud pethau efo'i teulu neu be bynnag, fideos o'r plant a falle, a mae nhw efo, mae rhaid nhw efo neb di gweld nhw erioed, a rhaid nhw efo just yw 20 fyw, so mae'r gwefan really simple efo remote yn hofran yn efo, a wedyn ti'n clicio nhw a ti'n just yn cael random video constantly o y snapshot bywyd mae rhwng 2009 a 2012 a pobl dwi'n lyfio fo. Mae'n slice of life go iawn, a slice of history. O'n i byth yn meddwl byse shitty video quality phones an aesthetic choice, a dwi'n watched y videos yma, like, mae rai chi, please clicio hwn, waltzer.com waltzer.com bydd o'n y show notes, ond gwnewch ar rwan, mae o'n amazing. Mae just, dwi'n gwachod fel Dance Round the Tan yn y Philippines ar hyn o bryd, just loads, a mae'r dillad, mae o fel proper weird time machine. Yn anodd mewn credu fod o mor hir yn ôl. Ac eto rhywsyd ddim mor hir yn ôl. Ie, y ddau beth rhywun pryd. Ond edrych nôl dros hwn, achos oedden nhw'n deud, mi oedd iPhones ag iPads pan nhw ddothon nhw yn arfer cael ei shipio hefo bwtwm yn edrych fel hen teledu, oedd just yn deud YouTube. Ti'n cofio hwnna? Ti'n cofio'r bwtwm like hen teledu? Oedd. A fel dod pre-built. Oedd o just fel, just clicio ar hwn. A wedyn, wrth gwrs, unwaith oedd Google di dechrau wneud Android phones, di whatever I hun. Oedden nhw just wedi rhoi fyny yn nhw. Ond mae hwn just yn addictive. Ynddi, mae'n mor bizarre pan ti'n clicio rhywbeth a mond 4 person sydd wedi gweld o. Mond 4 person arall sydd wedi gweld o. Loads o stuff babies. Absolutely loads of videos babies. Like, obviously, cyn bod bobl yn ffigur allan hawliau plant online, whatever. Mae hefyd, just y ffaith bod fel pwy ydy'r bob ma? Achos mae obviously gen nhw dal, like, YouTube accounts, neu whatever, ti'n meddwl? Like, di hein I gyd ydi mynd fyny I fel Google accounts bobl. Neu ydi o just yn oedd gen Apple just lle oedd nhw'n casglu nhw I gyd. Oeddech chdi'n gorau creu account YouTube I ddechrau ni, dwi'n gwybod. Dwi'n meddwl, so dwi'n chdi'n gorau, neu bod chdi'n gorau logio mewn I YouTube yn sicr. Mae ansawdd rei yn nhw yn really da. Mae'n shocking sut ffaint o da di'r ansawdd. O, bosib bod eich fatha gyn ti dy gamera bod chdi'n uploadio fo, so dwi'n meddwl bod Canon hefyd yn defaultio efo fyd underscore rhywbeth efo I pan ti exportio dy fideos, eich bod rhywbeth fel la hefyd. Mond un fyw mae hwn I gael. Hogyn bach yn neud splits o flaen teledu. Splits go iawn. Gymaint o stuff babies, gymaint o cartwheels. Just eto vibes we gynnar. Ers a ti beth yn meddwl bod 2012 yn we gynnar. I rhaid chi sydd yn gryndo. Ond mae Iestyn y Sioned yn... Dwi'n mor sori.
Dwi just yn gwachio'r ddau yn nhw Mae bod yn o'n captivated. hyfryd. Ie, mae o'n, un o hynna lle ti gallu fel stuck yn o'n moria. Just yn Dwi'n lyfio bod nhw'n galw fo, this is the send to YouTube era. Ond, wow. Fatha daily dose of internet, ond wahanol. Daily dose of old internet ydi o ddo? Dwi'n gwybod bod ni just fel, da ni yn troi ni fewn i fel flipping boomers wrth just edrych ar hwn. Dwi'n lyfio, mae yna erthigol fan hyn o'r New York Times fel. So, erthigol o 2012 yn deud, the rift between Apple and Google just got a little wider. On Monday, Apple released a test version of its coming iOS 6 operating system, which powers iPads and iPhones, and developers promptly noticed that the YouTube app was missing from its lineup of built-in apps. Dun, dun, dun. Stephen P. Jobs, Apple's former chief, was infuriated by Google's push into the mobile market with its Android operating system. Like, mae hwn yn peak haglediad, guys. Mae hwn yn fel... Dyma'r shit ydyn ni'n siarad amdan gymaint. Apple is tangling with Samsung, Google's biggest Android phone partner, over patents in a court case that may see a proxy war against Google. Dwi'n lyfio bod classic New York Times thing, Steve Jobs, ond oedden nhw'n galw fan Steve Jobs, oedden nhw'n iwsio i enw llawn o Stephen P. Jobs. Oedden nhw'n galw. Okay, os ti eisiau mynd i fewn i maximum level of nerdery, ti'n gallu prynu oh my god mae Bryn yn codi mae'n mynd i'r bookshelf mae gen i fo ydy o di grabu rhyw fath o style guide o rhywbeth be ti di neud Bryn ti wedi it's the Sunday Times style guide mwy o diweddar sorry just the Times of the Sunday Times be dwi angen dysgu Bryn a Bryn so hwn ydy so mae'r papur newydd fel the New York Times yn bachu mae Guardian hefyd yn neud hyn mae'r Guardian style guide so Oxford comma or not Bryn dyna mae'r stwff fel nad mae'r sôn so beth yw'n licio di so just offer tab o fama mae'n dweud exclamation marks nearly always unnecessary exclamation mark no way ever. It is rarely necessary. Avoid phrases such as best ever, fastest ever, and say simply best and fastest, qualifying where appropriate with yet. Yeah. Naught comes to bracket, not naught, which means the digit right, 0. Okay. Seasons, always lowercase when unattached, i.e. spring, summer, winter, autumn, winter, but Winter Olympics, etc. Yeah, so mae lot o'n nhw just beth yw'r house style. Dyn nhw'n deud yn hwnna, when using North Wales, do not capitalise North. Good point, actually. Gaf i ffidio. Yeah, okay. North, northeast, northern, etc. Almost always lowercase. Yes. There we go. Yeah. Ond wahanol pan ti'n deud North Korea. Mae hwnna'n actual gwlad. Northern Ireland, mae'n dweud, ti'n dweud efo prif lythyran. So, come on, journalists. Right. North Macedonia, so ti'n dweud efo prif lythyran. So, yeah, so lot o just ydi llyfrau. So, mae'n eitha sicr pan ti'n byd ti'n dweud bod Stephen P. Jobs. Stephen P. Jobs. A hwnna di i bydd i style guide nhw'n dweud os ti'n rhaid enwa per person, rhaid enw llawn nhw. Mae o'n un o'r pethau yma sydd yn weindio fi fyny am fod mae hwnna'n real, er fod o'n Bryncor, mae'n real Iestyn Cor hefyd. Rheolau. Yn unbelievable. Yn y pethau da ni'n neud yn cwmni da, rhaglenni, a mae pobl ddim yn defnyddio curly quotes pan maen nhw'n reid subtitles a stwff ar sgrin. Mae o waw, mae esboniaeth y fi ta y gwahaniaeth rhwng quotes sydd jyst yn syth a rhai sydd ddim. Mae rhai syth yn gallu mwy na rhan fwy ar amser yn cyfeirio at feet and inches. Ydyn rwan y brain fi di connectio hwnna. Yndi. So a wedyn mae curly quotes ydy yr actual quote text. Ti'n gweld da chi dysgu stuff ar y show a peth ydy hefyd mae'r cysondeb yn fod i helpu efo'r llais yr
So ti angen gallu neud yn sicr bod bob dim ti'n greu fel cwmni, neu creu fel hwnna yn dilyn y llais y cwmni, yn wedig os gen ti mwy na un person yn ysgrifennu yn llais y cwmni. I mean, tell me about it. Dwi'n teimlo, mae yna llawer iawn y lleisiau'n byw yn fy mhen i, a dwi ddim quite yn siŵr pa un ydy'r un iawn. Ond, ddedaeth ti un llais sydd wedi aros yn fy mhen ac dwi wedi ffeindio fan anodd iawn i gael allan. Michael York as Basil Exposition. Mr Basil Exposition, ein hoff berson. Bron mor enwog yn y haglediad lore ac y mae Jeff Goldblum. Cos mae Basil Exposition, chwarae teg iddo fo, wedi wneud i hynna'n yn amlwg iawn yn rhan fwyaf ffilms mae ni wedi watcha dros y blynyddoedd. Hoffem ni, unless bod gen yr hogiau newyddion da chi really eisiau trafod, hoffem ni wahodd pawb i ddod i'r Fun Times After Party-ish, a nid yn ôl i 1997 efo ni. Dwi am wedi newid mwyn i'n velvet suit fi ar ruffles. Iawn, just cryfat ti sgan ti rwan, Bryn, ti angen rhoi rhywbeth cynnes ymlaen dros efo. Hogiau, welwn i chi, a gynulleid fanwl, welwn i chi ochr arall i hwn. Diddly-doo. Oh, Mike Myers film arall. Diddly-doo. In 1967, an international secret agent was cryogenically frozen in case the world ever required his services again. Now, evil is threatening the Earth, and the time has come to bring him back into the 90s. It's not unusual. Allow myself to introduce myself. Danger Powers Personal Effects. Actually, my name is Austin Powers. Danger's my middle name. I'm going to need you to sign these release forms. Okay, name. Sex? Yes, please. In his time, he was the coolest secret agent alive. Unfortunately, It's freedom, baby, yeah! this is not his time. He's a swinger in a square world. A lot's changed since 1967. Bring on the sexy stews, man! Yeah! We're called flight attendants now. And he's a stranger in a strange land. This is my mother, Mrs. Exposition. Lovely. Austin! What have you done? That's not your mother, it's a man, baby! Why won't this wig come off? Well, now you shake it to the left, you shake it to the right, you do the hippie shake. Ow! That really hurt! Who throws a shoe? Honestly. Mike Myers. Yeah, baby, yeah! Elizabeth Hurley. Don't forget these. Oh, thanks. Austin Powers. International man of mystery. Always wanting to have fun, Austin. That's you in a nutshell. No, this is me in a nutshell. Help! I'm in a nutshell! Hey, baby. Yeah. Yeah, baby. Yeah. Allow myself to introduce myself. I'm Sianed, and I've just watched Austin Powers International Man of Mystery. Hogia. Dwi'n mor falch bod fi wedi gwneud hwn. Dwi'n gwybod oedd hon yn awgrym... Dwi'n cedi oedd hon yn awgrym eitha offensif i bobl oedd yn meddwl, be, ti'n meddwl bod hon yn ffilm wael? A dwi'n fel... O ia, na di. Be di hi ydi... Palette cleanser. Ti'n gwybod beth i hi fel, mae'n ffilm ddrud sy'n teimlo'n rhad, sydd actually yn ddrud, sydd actually wedi sgwennu a'i ffilmio'n really, really dda. Yep. Mae'n unashamedly silly. Just silly. Just funny yn y ffordd i pethau ddim actually yn trio bod dyddi yma. Mae pawb rhy self-aware i fod mor silly a hyn. Mae ffynu chdi bod o'n ddryd hefyd, chys 16.5 million nath o gosti ffilmio. Oh my god, yma'r sets na! Ti'n gael sets na gyd? Yep. Efficiency ar y diawl. Yep. 16.5 million nath o gosti i wneud. Alright. Yeah. Dwi just angen diolch i Mike Myers am ddod â Basil Exposition mewn i'n bywyd ni. Ti'n gwybod pwy arall ti angen diolch i? Na. Hold on. Nid i'n chwthu dy feddwl di.
weles i enw yn y credits o'n i ddim yn disgwyl gweld yn y credits. A dwi'n meddwl na hwn di'r enw. Sydd yn cynhyrchydd ar y ffilm. Demi Moore. Demi Moore. Oh my god, o'n i yn cofio hwnna. Demi Moore yn cynhyrchydd ar y ffilm. Oh my god. So dwi di bod yn tre edrych mewn iddo chdi bach o beth i chi gweld oedd hi di buddsoddi mewn cwmni cynhyrchu ffilmiau a nhw oedd un o'r cwmnïau nath actually cynhyrchu'r ffilm ma. Ydy'r cwmni efo'r logo weird ar ddechrau'r ffilm o'n i erioed i gweld o blaen? Dwi'n meddwl di i composib. Ond o'n i edrych trwy hwn so'r criw tu ôl iddo fo, Jay Roche, sef nath wneud yr cyfarwyddwr yn nhw i gyd, hefyd i wneud ffilm ar enw Bombshell yn ddiweddar. Oedd o am yr downfall o Roger Ailes yn Fox News. Yeah. A nath o hefyd wneud Meet the Fockers. Oh, wow. So mae'n mynd o fatha dros y siop i gyd. Mae na comedy cefndir yma. Yeah. So, ceisgrifennu gyfan gwbl gan Mike Myers. So, dwi'n meddwl hwnna hefyd yn helpu. Mae lot o'r ffilms mae'n wedi bod yn gwachod. Mae'n mwy neu un person y sgwennu yn efo. A dwi'n meddwl hwnna newid yr sort of yr tôn beth a benydd. A dweud ti, un o'r rhesymau o'n i wedi fflagio fyny gadewch i ni watch Austin Powers, heb am y ffaith fod ar ITVX, sy'n golygu o'n i'n gallu watch yno. Oedd, mi nes i am un mis, nes i neidio fewn i Patreon ar Blank Check. So Blank Check yn un o fy hoff podcasts. Just, mo'n hirach na'r haglediad, ond ma'n siarad am un ffilm bob penod. The auteurs. A maen nhw'n mynd trwy careers cyfarwyddwyr bob wahanol. Ond ar Patreon nhw, maen nhw just yn neud fel... Maen nhw just yn neud cyfresu ffilms, so maen nhw'n neud like The Bond films, neu maen nhw'n neud like The Mission Impossible films, neu rhywbeth. A dim really siarad amdanyn nhw yn y ffordd maen nhw'n siarad ar y main feed. Maen nhw just yn neud fel watch party, so ti fel gwyliwr just yn rhoi y ffilm i fynd. So maen nhw'n neud commentaries. A nath nhw'n rhoi Austin Powers arno, ac o'n i ddim yn gwachio ni just yn fel gweithio neu reid y beic ni fi neu be bynnag. Ac oedd just gwrando ar yr professional film broadcasters ma yn corpsio methu siarad faint o hwyl o'n nhw cael yn ailwylio hwn am y tro cyntaf mewn 20 mlynedd yn mind-blowing. O'n i just fel, dyna be da ni angen. Dwi angen i'r boi. Da ni angen just... Da ni angen silliness. A mae o'n stupid. A mae o... Cos mae'n rhan o'r ti fel, oh my god, we're sexual politics yn effernol yn yma. Ond oedden nhw fod yn effernol? Oedd nhw i fod yn cymryd y pes oedden nhw te. Ond o'n i edrych, so mae'r criw tu ôl iddo fo'n anhygol, really, i fel. So mae gen ti Eric McLeod, sef yn EP yn cynhyrchydd ar Kong Skull Island, Pacific Rim Uprising, Black Adam, Godzilla vs Kong, Godzilla X Kong. Mae gen ti Demi Moore, Mike Myers. Hwn sy'n fi ac o'n i'n really hapus efo hwn. Claire Rudnick Polstein, sef yr unig un o'n i'n gyfarwydd o hyd i gweithio ar oedd ffilm o'r enw Wag the Dog. Sef efo Robert De Niro a Dustin Hoffman ac Anne Hesh. Fath yw political scandal, o hwnna'n really da. Jennifer a Suzanne Todd oedd nhw wedi gweithio ar Memento, Jason Bourne, G.I. Jane, Die Hard 2 a'r 1995 Mighty Morphin Power Rangers a hwn hefyd dwi'n mynd i gwerthfawrogi hwn hefyd y cinematographer boed nhw Peter Deming sydd hefyd wedi gweithio ar pethau fel Mulholland Drive Twin Peaks. Oh my god. So David Lynch's cinematographer. My Cousin Vinny a The Menu. Flip, The Menu. So mae'r boi ma di gweithio efo Sam Raimi, efo Lynch ac efo Wes Craven. So mae'r criw tu ôl i'r thing man fucking anhygol. Obviously, mae'r rhaid bod... Unwaith eto, mae'r rhan yn y fi isio gwylio YouTube, like, making of... Mae'n rhan yn y fi fel, dwi ddim yn licio edrych fewn i comedy gormod. Dwi ddim eisiau gwybod beth mae
Like, beth sy'n tu ôl i stuff fel un. Achos dwi'n eisiau gwybod bod Mike Myers yn dwat. Dwi'n eisiau gwybod faint o byrfyfyrio ddech chi cael ei dim lot. No, mae'r ffilm yn scripted. Actually, sy'n ni'n mynd syni bod... Os na Mike Myers sydd wedi sgwennu fo, sy'n ni'n mynd syni bod a lot o'r sgwennu actually really dda. But mae'na byrfyfyrion, probably just gen fo. Fod oedd o'r Saturday Night Live cyn hwn, Oedd. Yeah. So, y ffilm yma oedd wedi achosi fo a Dana Carvey oedd yn Wayne's World hefo fo i gwmpa allan, dwi'n meddwl. Chos oedd Carvey'n yn teimlo bod oedd i cymeryd lot o'r ysbrydoliaeth am rei o'r cymeriadau bachu wedi dod o... Supposedly, mae o'n i ddim yn gwybod hyn, cos dwi ddim yn lot o like inside broadcasting thing person, really, efo... Cos mae lot o bobl sy'n Saturday Night Live fans yn Saturday Night Live fans for life, yn mynd yn lyfio fo. Ond, supposedly, like, cynhyrchu'r Saturday Night Live ydi Lorne Michaels. So mae o'n fel enwog iawn, a mae gen o fel llais eitha distinctive, eitha draw, eitha fel kind of New York cyfryngu, kind of... bod o Canada, sydd yn weird. Oedd ddim yn swnio'n Canadian, anyway. Ond, mae'n troi allan oedd gen Dana Carvey impression arbennig o'n efo, achos oedd neb wedi gallu cracio sut i wneud impression o'r boi ma. Ac oedd Dana Carvey wedi cracio fo, a wedyn oedd Dana Carvey yn cyhyddo Mike Myers o fel, mwyn neu llais Dr. Evil, wedi dwy'n impression fo o Lorne Michaels. So os ti'n watching videos ar YouTube, like, mae'n eitha funny, cos ti'n mynd, oh my god, diolch yn hollol iawn. Ond, mae hwn i gyd eto, just yn siarad am bobl yn siarad am stuff. Gyn ni flash o nôl i 1997. Diddly-doo. O'n i'n 14, ond oedd Iestyn in the prime of life. Iestyn... O'n i velvet suit. O'n i wedi cyrraedd Caerdydd, ac o'n i'n cerdded lawr Queen Street, efo pawb yn cerdded tu ôl i fi, i gyd yn neud y dance moves. Ac yn loads o blodau yn fel... Oedd. Marching band tu ôl i fi a bob dim. Merched y redag yn sgrichian. Ie, oedd yn bell off o hynna. Oh my god, I bet. So ie, nes i fynd i weld o yn ail blwyddyn coleg fi, ac dwi'n cofio mynd i'r Odeon i weld o Flashback ar Queen Street, ac fod o just crio chwerthin yn gwylio fo, ac a just efo cynulleidfa mawr hefyd yn crio chwerthin rhywun pryd, yn really contagious. Love it, mae just yn meddwl. A un ffilm arall o'n i wedi gweld yn y cinema drws nesa, o'n i wedi gweld yr un arall, yr ABC, oedd hwnnw dwi'n meddwl, a oedd cynulleidfa'n watchad Mars Attacks. Ac oedd y cynulleidfa i gyd yr un peth yn rolio rownd yn chwerthin ar hwnnw. So dwi'n gwybod sut mae hwnnw'n dal i fyny erbyn hyn, ond dwi'n wedi weld ers ti'n meddwl, dwi rioed wedi gatio Mars Attacks, dwi'n cofio bod Tom Jones yn efo. Really? Na, oedd o ddim yn thing. Oce. Eich dylen ni... Eich bod o'n rhaid ar y restr. So gen ti Mike Myers, Liz Hurley. Liz. Fel Vanessa Kensington, Basil Exposition, yn gwrs Michael York. Robert Wagner, fel number 2. Gwante, lle arall dwi'n nabod Robert Wagner from such films as... Just gyda character actor, a mae'n wedi bod yn bob math o beth. Fod i number 2. Oh my god, mae'n wedi bod yn mynd ers, like, 50 neu rhywbeth. Classical, 60s. Yeah, brilliant. Okay. The Longest Day. Oedd o'n The Towering Inferno. So, gwante... a hefyd Seth Green. Wel, un o'r Seth Green. Rhai oedd yn cyflwyno ni Seth Green drian. Ie, chyda nath o'n neud hwn gafodd hwn ar rôl dechrau'n bod yn Buffy. So nath hwn ar rôl Buffy. Ie. Ond, dyn gyd ti'n lot o actor. A Will Ferrell. Oedd. Yna fo. Will Ferrell... Ydy o'n dod nôl yn The Spy Who Shagged Me? Ydy. Fysa hynna'n esbonio. Ydy. Dwi'n ti'n mynd i Sterling fel ffrau Fabesna, ac
Fabiana Udenio fel a lot of vagina. So, yeah. Excuse me. Just a vibe. Be sy'n mor briliant ydi? Be bynnag wyt ti'n mewn dan efo fel ffilm? Mae gwylio... So, oedd y 60au i'r 90au mor bell mae'r 90au ni. A mae hwnna'n thing, like, bach o brain scramble o ran fel athronyddiaeth a gyda llif amser a be dyn ni'n edrych nôl. Chos ti'n edrych nôl ar, ti'n ma, mae na jokes y stwff sydd yma, mae na chydig o fel... Wel, mae yna loads o casual misogyny, ond ti beth quite siŵr os yna'r ffilm sy'n neud o neu'r cymeriad sy'n neud o. Mae yna, mi na i ddeud, Austin, am bob peth y gydio, mae o yn eitha hapus. Mae Miss Kensington wedi cael gormod i yfed. A mae hi fel, okay, then I will shag you with a fel, no, I can't, darling, you're drunk. Ac o'n i just fel, oh, not really sweet. O, nes i sgwennu hwnna lawr. Oedd o fatha, respects. Consent. Yeah, enthusiastic consent. A sôn am enthusiastic consent, mae, yeah, baby! Dyna nes i sgwennu lawr. Austin Powers digs on consent, baby, yeah! So hwnna'n... Ond y beidio, mae lot o'n fod fatha just... oedd yn gwybod lle i draw the line type of beth. Oedd o'n just yn... Lot o'n fod fatha... Oedd y jokes yn teimlo... Oedd rhywun yn teimlo'n gas, really. Ar unrhyw pwynt. Oedd o'n just fatha... Lord of... Just fatha... Tokyo Fun ar fatha... Dwi'n gwybod, like, mae'n hawdd i ddweud, ffilms dyn nhw'n neud ffilm rhagor. Like, dwi'n trio cofio... Genuinely ddim. Ffilms sydd wedi neud i fi giglo. Fel, just giglo. Dwi'n angen, like, clever landio jokes. Just consistently. Visual stuff. Mae pob pishin. Golygfa, lle mae o'n goro, lle mae yna physical comedy yn y ffaith lle mae o'n rhoi y darn o ffrwyth, achos mae'n cerdded rownd yn hollol noeth, a mae Miss Kensington yn rhedeg rownd yn hollol noeth. A mae'r ballet corfforol comedic ma yn silly, ond yn grefftus ac yn os. A mae gen ti Leslie Nielsen ydy'r boi arall sy'n dod i meddwl yn y pethau eitha tebyg. Fatha airplane-y-esque sort of... Hwna dio, fel Zucker Brothers. Just absolute, like, machine gun, set-up, payoff, brilliant. So ni'n lyfio, so ni'n cadw... Sorry guys, beth yn neud. Be sy'n od yn y ffordd mae'r ffilm yn edrych a ffordd mae o, fod Spice World... The movie Spice Girls, the movie rhywun blwyddyn. Y vibes, dio. A mae o union rhywun British vibes. Y 90s throwback dyn ni'n mynd trwy ddo rwan, ydy'r 60s throwback oedd y Spice Girls yn mynd off, ac oedd hwn yn mynd off. Chos oedd nhw'n cymryd y peth oedd The Hard Day's Night. Straight in London, baby. So, gyn ti hwnna, gyn ti'r stwff y Bond films i gyd, ac oedd gyd yn fatha hanner ffordd rhwng fatha Michael Caine a Ringo Starr type thing, efo'r acenion yn mynd ymlaen. Ac oedd o'n just yn cymryd, oedd Mike Myers yn sincerely commitio i'r bet, lle oedd, dwi'n meddwl, Spice World, oedd nhw'n fatha, oedd nhw'n bach yn knowing. Oedd nhw'n fatha... Richard E. Grant sy'n neud Spice Girls. Richard E. Grant i commitio'r thing, doedd. Oedd o'n fiawn. Ond oedd nhw'n trio bod fatha really knowing i ryw radda fatha. Oli clyfar da ni efo'r jokes ma. A lle ma... fel irony poisoned da ni'n cael rwan. A lle dwi'n meddwl Mike Myers fatha, ydy, ma hwn yn ffynnu,
ond dwi'n committed i'r cymeriad yma, dwi yn hwn, a dyna fydd o, a dwi'n cael y laughs trwy fi fod yn committed iddo fo. Gret hefyd ydi watcha do, a ti'n gallu dod reit o'r cychwyn, a ti'n gallu gweld y shake ar y graphics sy'n golygu bod oedd i ffilmio a projectio ar ffilm. Yeah. A oedd di bod o'n ddrud, ond oedd o'n edrych yn gret, o'n i'n meddwl. Yes, dwi'n siŵr sa ti'n check. Yeah. Please. Yeah, o'n isio codi pwynt y fyna de. A dwi wedi postio fo ar Threads, ac dwi wedi postio fo ar Mastodon, a dwi wedi gyrru e-bost i Apple. Ti'n cross-postio ar y podcast? Nes i'n reid ar Blue Sky am fod o'n i'n siŵr fod yn post gyntaf ar Blue Sky. By the way. So, nes i wylio'r ffilm ma efo cynnan 3 blynedd yn ôl. Dwi eisiau gwybod y report am hwnna wedyn. A oedd cynnan y chwerthin drwyddo fi gyd. Yes! Wrth i bod. So, rip off DVD copy fi oedd hwnnw sydd gyda fi, ac oedd o'n edrych yn gret. A wedyn, yn mis Medi, nath nhw ddod allan 4K version, sef be mae Bryn di brynu ar Blu-ray. Nice, Bryn. Ac, so, nes i weld, mae ar gael am ffeifar ar iTunes, Apple TV, na i brynu hwnna. Mae'r version sgynna nhw i fyny ar Apple TV yn fwdlyd. Dyna di'r unig ffordd i ddisgrifio'r lliwiau. A be dwi'n meddwl maen nhw wedi wneud ydy, maen nhw wedi tagio fo fel ffilm HDR, lle dylai fo just fod yn 4K. Diddorol. So pam ti'n gwylio'r ffilm yn HDR, mae o'n dod drwad yn fwdlyd oherwydd na standard be mae SDR yn sefyll am na? Standard Dynamic Range. Right. Wrth gwrs. So, wedyn mae'n trio fforsio llun HDR allan o SDR. Right. So, mae'n dod trwad yn fwdlyd. Di'r gwybodaeth ddim yna. Dim yna. So, o'n i'n gwylio fo, o'n i'n meddwl, hwn yn really tywyll pan o'n i'n dechrau gwylio fo neithiwr. Ac o'n i'n meddwl, dwi'n siŵr nid llada fi addasydd efo. O'n i'n meddwl, that's annoying. A wedyn eisiau edrych ar ffôn fi, ac yn amlwg doedden nhw ddim yn reid y ffeil 4K i iPhone 12 mini fi, ac oedd y llun yn crystal clear ac yn lliwgar ac neis. Ond ar teli mawr? Ond ar y teli mawr oedd o'n rybys. O'n i'n meddwl, na i clicio'r ffilm arall a gweld, mae'n edrych yn briliant. Ond mynd yn ôl i hwn, so dwi'n meddwl, mi na i drio fo fori, dwi wedi cael chance eto, ond os na i fforsio fo i chwarae yn SDR, fel ti'n gallu neud o'r Apple TV, dwi'n siŵr fydd o'n edrych yn briliant. So maen nhw wedi tagio fo efo metadata anghywir, dwi'n meddwl. Wedi hwnna, bys hwnna ddim yn problem yn y 90s? Bryn, bys o'n ddiddorol ar gefn dy Blu-ray, ydy o'n deud fod o'n version HDR ar y Blu-ray, ta ydy o'n just yn... Sorry, dwi'n Bear with, gallwn ni roed fel wait music, like... Make note. Ladies and gentlemen, Mr. Burt Bacharach. What the world needs now is love, sweet love. It's the only thing that there's just... Y peth yma da chi'n ei fi wneud. What the world needs now. Cwestiwn di dwi'n chi gweld. Aspect ratio, language. Fyna fysa fo de. HDR10? So dyna dio. Yeah, so mae'r llun yn HDR10 mi fod. Yeah, so 4K Ultra HD, mae'n dweud. Be mae hynna meddwl? Ella fod o actually yn HDR go iawn, ond fod Apple TV fi yr un 4K cynta a methu handlo HDR10. What? Ond dylai ti oli a gwybod am hynna? Wow. I don't know. I need to know. I must search. Hang on. Scandal. Dun. So,
Ia. Nôl at fun. Fun times. A so dwi'n fan mawr o'r ffilms Bond. Dwi'n enjoyo'r Bond films, a be nes i enjoyo... Dwi'n gwylio yn y drwad dwywaith. O ie, a be nes i really enjoyo oedd faint oedden nhw'n cymryd y pes o'r ffilms Bond sy'n gyd, o'r cymeryd y tropes sy'n gyd. I bobl sy'n heb wylio nhw. Exenghraifft, sorry, just holi cynnan. Ti'n modd ti wedi watch nhw fo cynnan, yes. Ac oedd o probably heb watch dim o'r... Na, dod o... Ella oedden ni wedi gweld Dr No. A'r unig beth, beth arall gyda fo, di be bynnag ma di gweld ar TikTok neu be bynnag roes, am fod ma yna references i James Bond i bod yn wedi'i efo Daniel Craig dros y blynyddoedd, ond ma di bod rhy ifanc i weld hynna pan ma nhw'n dod allan. So ie, dysgur am llawer o exposure. Ond oedd o dal yn ffynnu. Oedd o'n weld o'n hilarious, y ffordd, oedd o mor, y ffordd, y play on words pethau oedd o'n really ticklo fo mwyaf. Wow. Oedd o'n gyn ti fatha'r, oedd yr unlikely sort of space escape a gyd y sequence efo fatha tynnu fo allan o'r you went into cryogenic hibernation ac yn tynnu fo allan a wedyn y sequence na fatha Dr No wedi contaminatio fo ac oedd y shot o'n y fond oedd allan o'r gw coch na yn syth allan o Demolition Man Demolition Man, ie. A wedyn y gyd ti wedyn yr Dr No shower sequence na gyd a wedyn a wedyn y peth be oedd yn ffynnu fi oedd o'n di trio rhywbeth oedd striking hefyd oedd faint mor ddel oedd Liz Hurley a oedd nhw'n trio neud hi'n dechrau mawsi oedd nhw'n trio neud hi'n i gwisgo hi mewn fatha knitted sweaters I don't know, falle na dyna just y 90s erbyn Y2K oedd workwear yn thing o ti'n gwisgo i The Club ond oedd nhw fatha trio neud hi fatha mae hi'n prim a proper a fatha hi'n coboli fo'r hijinks ma a ti fatha ond eto ti trio neud hi fatha mae hi'n fatha Liz Hurley a mae hi'n stunning ac oedd yn eitha anygol. Ydych chi wedi gweld mab Liz Hurley? Ti'n gwybod y stori am mab Liz Hurley? So mae gen hi mab, hold on, allwch chi wneud bach o music wan? Right. Please googlwch mab Liz Hurley. Damien Hurley 1 ar Instagram. Please cymwch look. Da ni ddim yn judgy podcast. Please cymwch look ar Damien Hurley. Mae o'n cyfarwyddwr ffilm. Mae newydd Sorry, y gair ddweud ysdi oedd? Mae di cyfarwyddwr ffilm efo i fam, no? Yndi, mae di cyfarwyddo sexual thriller starring ei fam. Oh my god, mae'n edrych fatha hi? Yndi. Mae Damien Hurley... Dwi'n yn gwybod os ydi Damien Hurley wedi cael plastic surgery. Ie, beth sy'n mynd ymlaen efo'r jawline na? Mae o yn edrych... Mae'n edrych yn AI generated. Ydy. Mae o'n AI generated human. Admittedly ddo, mam fo ydi Liz Hurley a dad fo'n rhyw fath o millionaire, right? Mae gen ti'r boi na sydd wedi cael lot o surgery edrych dda Kendall. Hwna bedio. Ond swn i genuinely ddim yn syni tase Damien Hurley literally yn edrych... Mae'n edrych fel... Mae'r profile image o yn edrych fod o wedi cael lip filler neu rhywbeth weird. Ond potentially ydy, cos mae hefyd wedi tyfu fyny yn fel Hollywood neu whatever, right? Yeah. Dwi just eisiau bobl mynd ar tangent. Da ni ddim yn bod yn judgy. Mae just... Ti'n pan mae rwy'n just yn edrych fel... O'n i ddim yn gwybod bod humans yn gallu edrych fel na. Damien Hurley ydy un o'r bobl yna. Mae gynnu fo story page specifically ar My Face.
Fe dra'n clicio yno fo, fod dwi wedi logio fewn. Ys chi, drach yn ni yn troi fewn i fel, beth yw'r gair, fel judgy Instagram stalkers. Ond, mae lot o bobl yn dweud, mae'n really cwtio fe fam, mae lot o Instagram fod i basically swimsuit photos o mam fo, ond eto, mam fo di Liz Hurley. I mean, swimsuit photos about, a mae lot o bobl fel, I don't know os di hwn yn weird, neu di o just yn really lyfio mam fo. Ond, yes, so Damien Hurley, carrying on the rhyd lws i'r byd yma. Yeah. Here's passing the baton on. Yeah, ond... Sorry, athyn ni completely lawr rhyw fath o rabbit hole fyna. Ond oedd lot o'n efo set-ups a jokes gret mewn oedd gen ti jokes oedd yn funny, gen ti yn licio oedd yn dweud introduce you to a random task. Yeah. Ti'n gwybod beth sy'n odd ydi? Mae'n anodd i wylio hwn out of context, achos mae pob gair o'r hwn yn sound yn dy bend i rwle. Rwy'n peth o Wayne's World. Alla'n gwachio Wayne's World out of context, fel... Mae fatha gwylio Phantom Menace gynta, a wedyn mynd ymlaen i'r actual Star Wars go iawn. I know he's your father a falle. Ac yn gwylio Austin Powers, a wedyn mynd yn ôl a gwylio James Bond a odd job, he throws a hat like the guy that throws a shoe. That's what? Yeah, that makes sense. Just... Mae'r ffaith bod y ffilms yma kind of wedi diflannu hefyd yn ddiddorol. So maen nhw 30 mlynedd yn ôl, ond dyn nhw ddim di, fel dy Back to the Futures, dy ffilms massive, like epoch-changing ti. Oedden nhw'n teimlo ar y pryd, na dyna be oedd hyn. Oedd hyn just fel, yeah, of course, Austin Powers. Ond dwi ddim yn credu, like, dydy o ddim yn troi fyny ar fel TikTok loads, na. Dydy o ddim yn fel invadio memes chdi. Ond am oedran, am certain oedran, a certain... O, mae gyd ti rei o'r stills sydd yn memes. Mae gyd ti, I too like to live dangerously. Mae'n gret. A ti fatha, mae'n cymryd y peth chys mae gyd ti James Bond mae'n cool ac yn swaf a mae'n chwarae Baccarat ac yn lyfaint o debonair mae Austin Powers mynd i fewn ac yn chwarae Blackjack a ti fatha hit me. I like to live dangerously. Mae'r game cardiau'n amazing, cos dwi'n rubbish am chwarae game cardiau, am chwarae... Basically, hold on. So, be di'r game cardiau maen nhw'n chwarae? 21 maen nhw'n chwarae fyna? Yeah, exactly. Dim just so Blackjack 21. Ond mae James Bond yn chwarae Baccarat. Baccarat sydd yn game hollol wahanol. Ydy. O, mae'n chwarae poker yn Casino Royale. So so wrth gwrs gyd ti fatha'r standard encounter efo'r villain, mae gyd ti'r assassin wedyn so ti fewn wedyn mae gyd ti'r basically yn set-up anferthol ar gyfer poo joke. Mae'n dweud mae hwnna'n amazing. Who does number 2 work for? Who does number 2 work for? Yeah, you tell him, son. I'm a great. Introduce you to my number 2. Number 2. A wedyn, hwnna'n gyd just yn set up anferthol. Excuse me, I need to go to the little boys' room. Mae o, mwyaf ti'n sôn am Airplane, mae hwnna'n cant y cant ydy lle ti'n teimlo fel, right, dwi 100% yn gallu gweld yr llinach comedy. Fel rwy'n, dwi just yn ffigur allan, like, ydw i'n mynd i allu dangos
Monty Python i'r kids ma rhywbryd. A dwi ddim yn gwybod os di Monty Python yn mynd i hitio nhw. Mae stuff fel un falle yn. Dwi'n gwybod. Cos mae Monty Python literally o'r 60s. Ie. Wel, mae gyd ti... Mae lot o'n efo fatha'r stwff lle mae'n syfeilio'r oh my god, hon piso chwerthin. Binoculars, yr camera yn ferthol efo'r lens yn ferthol. I never forget a pussy cat. A mae'n just lot o just dumb jokes fel e. Amazing. Mae o yn concernio fi, chys dwi newydd weld cos o'n i'n meddwl, oh god, so be mae Mike Myers yn maen i wneud? A rwan dwi just fel, dwi newydd weld thing amdan The Love Guru. Ac yn i just fel, Nes i actually chwerthin yn hwnna. Ie, ond brown face, yes, this brown face. So, peth ydi, ma' na i ryw radda SNL curse. Oh. So, mae yna lot o actorion SNL wedi mynd ymlaen i trio neud ffilms yn seliedig ar cymeriadau o SNL sketches. Yeah, okay, o SNL sketches. A dydy'r ffilmiau heb di really gweithio yn yr un ffordd. So mae gyd Dan Aykroyd trio neud Coneheads o hwnna'n sketch. SNL. O gyd ti hanner dwsin o rei sydd just heb di gweithio. A mae'r lot o'r ffilms mae nhw'n teimlo fatha SNL sketches oedd yn ffynnu am fatha 2 funud ag ti'n stretcho fallan. Doedd hwn ddim ddo na. Ti'n gallu, o'na hwn yn cymeriad hollol newid dwi'n meddwl, ond mae'n lot o'n efo lle maen nhw'n fe chdi mae'r eigon yna mae'n concept tenna ond mae'n gweithio am 2 funud mewn sketch. Ti'n stretcho allan. Sketch ydi o'n hytrach na llyfr. Ti stretcho hwn allan i 90 munud a mae'r peth yn mynd fatha paper thin a mae'r audience yn mynd fatha mae'r gag di mynd dwi'n da ni'n really... Mae hwn yn rich iawn nhw'n dydi o ran fel ti'n edrych ar y quotes page a ti just fel mae'na stuff fel Miss Kensington, Mr. Powers, my job is to acclimatise you to the 90s. You know, a lot's changed since 1967, Woody Marston did. Now that, love, but as long as people are still having promiscuous sex with many anonymous partners without protection, while at the same time experimenting with mind-expanding drugs in a consequence-free environment, I'll be sound as a pound. just fell... like time travel. It's a time travel comedy. It's a bit Mae'r bit lle mae Captain America yn deud, I got that reference. Ti'n just fel, but hwnna the film. Mae hefyd mae'r gyd ti'r tropes ma sydd yn ti'n tynnu allan o ffilms ma ti'n just fatha mae'n gyd ti'r supervillains a ti'n fatha mae'n blackmailio the UN a maen nhw fatha cytio wedyn ni fatha we'll hold them ransom and we'll blow them up anyway and holding the shot Mae'r holding the shot a ti'n fatha should get lunch dyna lle mae fel ti'n dweud bobl Bryn byrfyfyrio dyma lle mae'r experts byrfyfyrio yn dyfynu achos mae Frau Frobis yna yn ôl pan maen nhw'n siarad ar blank check amdano hi mae hi'n actores sydd oedd hi'n enwog iawn yn yr UCB yn yr y byd byrfyfyrio Mike Myers hefyd yn dod trwy Toronto y scene yn Toronto ac yn Chicago dwi'n gwybod Cwestiwn Sioned yn specific oherwydd na ITV version nes ti weld just i weld os nes ti gael ydy Reddit yr un peth lle nath cod bita pen security card reit a wedyn nath a torri
Gad i fi A ddangos, wedyn- ydy o'n dangos yr disgusting bit, neu ydy o ddim? Achos, supposedly, mae yna edit Americanaidd a mae yna edit Saesneg. Ie. A fod wedyn, a maen nhw'n mynd i mae yna yr golygfa blaen lle maen nhw'n sgwisio'r boi dan y steamroller. A wedyn maen nhw'n torri teulu fo. bar. Ie. Ie, so Mae'r thing yn y bar yn amazing. Mae'r ddau scene yna ddim yn yr American version. Na, di. A hefyd, pwy arall sydd ddim yn efo? Christian Slater. So di o ddim yn yr American version? Orange I've got your Sherbet. orange sherbet. Does neb yn gallu neud sherbet yn tini'n iawn achos y ffilm yma. Austin Powers, ie. Ond ia. Right, fi jyst yn gwachod ysydu'r head chopping scene. Please cadwch chi'n line. Wel, o beth gyd ti ydi, fatha'r cymryd y pes o'r bits na gyd, fatha, oh yeah, we're going to put you in an easily escapable situation and just assume everything goes to plan. Dad, I've got a gun. I can shoot him now. No, Scott. Shush. Shush. It's not how it's done. I mean, honestly, like. So pam bys nhw'n tynnu allan yr un Christian Slater? Just dwi'n gwybod oedd o ddim yn symud digon fast neu fi'n gwybod. So y zooms, dwi'n lyfio, mae J. Roach yn ffilmio fo fel 60s ffilm o fel like zooms a fatha Batman y prosthetic danedd yma hefyd yn stunning. Dwi'n gwachod yr death scene, yr badly ill-tempered Seabass ma. Seabass. Ond mae'n union rhywun peth marwolaeth Dr. Kananga yn... Gen i weld. Dwi'n meddwl da ni wedi pasio, mae'n ffain, am fod oedd yn America oedd nhw eisiau fod yn PG movie nhw yma. Probably, yeah. A rwan mae'n PG-13. So mae o definitely, achos bod dyn yn cael... Mae'r dummy hefo'r pet, so maen nhw'n torri'r shot, mae'r boi yn mynd fewn a mae'n dyncyd dan y dŵr, a wedyn maen nhw'n torri'r shot, a mae'r reverse shot o Austin Powers yn mynd, a wedyn maen nhw'n just yn tynnu dummy hefo fel gore a ddim pen. Off. Not a time to lose your head. A beth sy'n gred ydi, eto, maen nhw'n linkro ar y shot, so mae hi fatha, a just fatha, mae'n rhaid fatha 3 gag, a mae hi fatha, okay, that's enough. Eto just load o stwff bach, fel la. A mae just eto cymryd y pace allan o'r tropes na gyd, fatha. Just, y mwyaf dwi'n gwachod o, mae'r prosthetic danedd yn... arbennig ysgrifennu. Apparently, oedd o mond yn gallu cadw nhw'n i gego am 20 munud oedd nhw'n mor boenus. Wow. Probably, dyn nhw'n mynd sens. A sydd ar o hwnna, mae gen ti'r bit lle maen nhw'n y bit efo'r... lle maen nhw'n mynd i'r bar... Mae'n cut your teeth fel pen y boi. Sydd i'r bar fel, hey, he's getting married tomorrow. A beth sy'n gret ydi hefyd, so'r prif boi yn y golygfa na, uncredited cameo gan Rob Lowe. Yn union! Fantastic. Ac mae just yr whole syniad yna o oh, nobody ever thinks about the henchman. Dyna dwi'n gag yna'n dod o fanna. Ti'n meddwl dylen ni neud Spy Who Shagged Me mis nesa, a wedyn dylen ni neud Goldmember mis Ionawr. Fyswn ni'n... Fedrai handlo Heather Graham yn y tight suit na, dwi'n meddwl. In a good way neu in a bad way, est? What do you think? Be ni lyfio o'r Goldmember oedd y llinell na gyn Michael Caine. There are 2 things I can't stand. People who are intolerant of other people's cultures and the Dutch. Oh my god, dylen ni watch it. Na, ond bys hynna just... I mean, eto, pwy sy'n gwrando anyway? Bys fo'n spoilio, like, Os da ni'n cael pobl erich i actually gwylio'r ffilm, sy'n yma werth. Dylen ni just, right, hei, nhw'n ni rhoi dy Paul allan o'r Blue Sky. A dylen ni watch. Dwi eisiau ffeindio'r quotes, da chi'n cofio, ond o'n i'n amazed efo'r sgwennu pam oedden nhw'n cael group therapy. Dr. Evil a'i fab o. Carrie Fisher just troi fyny. Ac fod y speech na Dr. Evil neud tra... Oh my god, mae'r quotes yn amazing o hwnna. Well, let's hear about you. Ac
ysgwennu ath i fewn just Mike Myers, ti just fel, what? Lle mae hwn yn cael dod o? Mae na whole, like, 2 neu 3 paragraff o fel, just, here we go. The details of my life are quite inconsequential. Very well, where do I begin? My father was a relentlessly self-improving boulangerie owner from Belgium with a low-grade narcolepsy and a penchant for buggery. My mother was a 15-year-old French prostitute named Chloe with webbed feet. My father would womanize, he would drink, he would make outrageous claims like he invented the question mark. Sometimes he would accuse chestnuts of being lazy. The sort of general malaise that only the genius possess and the insane lament. My childhood was typical. Summers in Rangoon, luge lessons. In the spring, we'd make meat helmets. When I was insolent, I was placed in a burlap bag and beaten with reeds. Pretty standard, really. At the age of 12, I received my first scribe. At the age of 14, a Zoroastrian named Vilma ritualistically shaved my testicles. There really is nothing like a shorn scrotum. It's breathtaking. I suggest you try it. I'm pure genius. Mae Llif meddwl, twyd fel flow of consciousness. Just fel, okay. Dwi'n mor sori am subjectio gwrandawyr i hwnna. Na, gret. Ond, I think gyd ti... In the summer, we'd make meat helmets. Yeah. Mae gen ti'r sequence efo 303.turn. Okay, so hwnna. So dyna sut dwi'n credu dylen ni orffen. Hwn, just yn meddwl amdan y sequence lle mae o'n neud 3.10 yn y teeny tiny buggy ma. Yeah. Dwi'n goffo dweud, wythnos yma, mi nas i gyrru fewn i bolad efo fan ni, a crafu fo reit lawr ochr, a popio un o'r side panels off, a dentio fo. Cos mae fan ni mor fawr, o'n i methu gweld hynna. Ac i gyd o'n i'n gallu meddwl amdan pan o'n i'n trio dod allan o'r sefyllfa horrific na, oedd, oh my god, mae'n exactly fel bod yn y twnnel, yn Austin Powers, a does a neb yn dod o Orange Sherbet i fi. Does dim sherbet yn dod. Does dim sherbet. O ben i'n lyfio hefyd oedd y sequence yn y diwedd lle mae o'n mynd i... Wel, mae gen ti'r fembot bit lle mae o'n just yn seduction nhw. A just wiglo i... Mae'n a lot o Union Jacks yn nhw. Na i gymryd o heb yr Union Jacks. Ac... Ond eto, dwi'n cwyd y piss, eto James Bond, just yr sequence lle. Mae o'n spy, a'r whole point of spies ydy ti'n just bod yn secret, so that neb gwybod pwy wyt ti. A mae o'n... George Smiley nid yw ef. Ia, a dwi'n gyd ti un o'r Roger Moore films lle mae o'n... sgio, a wedyn mae'n sgio off yr ochr, a wedyn mae gen fo parachute huge. Parachute mawr Union Jack. Ond wedyn hefyd bit yn y diwedd lle maen nhw'n reidio'r fatha be oedd o? You Only Live Twice. Lle maen nhw'n attacio'r volcano layer a maen nhw'n gyd i'r tiwn Secret Agent Man. A mae'r gan yna'n anhygol. So dwi'n bod yn wislo hwnna'n hun ers... Dyna sy'n bod yn mynd round yn pen fi ers yn dechrau siarad am y ffilm. Secret Agent Man. Fydd rhai fi actually gael gafel ar y sgript am fod dwi'n gweld y quotes yma fyma a mae'n gymaint o bethau ffynnu. Ti'n methu pam ti'n gwylio'r ffilm a mae un o fyma gyn Dr. Evil pan mae o'n cyflwyno pawb rownd y bord. This is Frau Farbusina, founder and leader of the militant wing of the Salvation Army. A nes i'n graspio hynna. So mi o'na sioe Radio 4 o'r enw Bleak Expectations. Oh my god. Mae Bleak Expectations yn gampwaith comedy. Mae'n ffantastig. Ac mae'n gyd ti... Beth yw'n efo? Oedd we're in London. We need to... we're penniless. We need to find something to eat. I said, I know that.
my friend started to try to beg for money. Say, honey, do you mean money? Oh, that's right, yes, money. You beg on the streets, sir. This is, of course, before the Salvation Army was demilitarized. I love that. Yr un sort of, achos dwi wedi bod yn gryndo ail-ryndu lots o stwff, I'm sorry, I haven't a clue. Efo'r delivery cyn, o'r fatha'r 90 a'r 2000s cynnar, a lot o'n fod i'r un o fatha'r delivery o'r jokes na, mewn ffordd sydd yn, dwi'n gwybod be, diolch yna, yn yr un ffordd wan, a dwi'n gwybod pam. Ie, dwi'n dall beth sy'n ddod. A mae hwn... Fel lle dweud, mae irony poisoning yn go iawn. Dwi'n teimlo fel, falle na dyna beth sydd wedi digwydd i fel social media fi, o ran, mae sincerity yn cael ei edrych lawr arno gymaint. Ie, a fatha i ryw radda, fatha, dwi'n mynd teimlo bod y pobl sydd wedi neud hwn yn cymryd y piss allan o James Bond films, bod nhw gas gyda nhw James Bond films. Oh my god, mae Mike Myers probably yn lyfio fo, chos oedd o'n mynd mlaen amdano ffaith bod i dad o'n sais, a bod oedd i tyfu fyny efo'r stuff mae gyd, yn hollol sincerely gwirionion o fo. A mae o'n i ryw radda fatha, mae o'n fatha, i ryw radda fatha ryw love note really i'r fatha'r 60s Bond films, y Bond TV clones. Man from Uncle, oedd un o'r pethau ni'n meddwl amdan, fatha efo'r syniad mor gadgets i gyd, a fatha'r a lot o'n nhw just yn stwff elan i teimlo, fatha, ma nhw'n cymryd y piss allan o'n fo, ond mewn ffordd fatha, da ni'n cymryd y piss, chys da ni'n fans o'n fo, da ni'n gwybod be ma'n ni'n cymryd poke at o fo, a mae'n wipio'n o hwyl fo. Dwi just eisiau annog bobl i watcha do. Dwi just yn teimlo, grandwch, ti just angen y stupidity, yn hytrach na stupidity go iawn sydd yn hitio ni yn y byd. Ma watcha rhywbeth fel hwn. Mae rhai o'r jokes ddim di para'n gret. Y rhai anamal, ond mae popeth arall just... Yr holl point o Mike Myers ydy pan mae'n ei stuff sydd off-colour, ond dyn nhw beth yn punch lawr, dwi'n teimlo. Dwi heb weld y Love Guru. Mae hwnna'n... Mae Brownface yn ffricio fi allan, a dwi ddim yn Mae Love Guru universally yn acknowledged i fod yn shit. Heb weld dan Iestyn. Nes i chwerthu yn ysbryd o, ond diolch yn memorable. So dwi'n cofio llawer yn byd amdano fo. So, ydyn ni'n awgrymu bobl wylio'r ffilm yma? Oh, definitely. 100%. Da ni yn. 100%. Definitely. 4 star a calon ar... lush. Beth am i ni, ar ôl deud hwnna, ar ôl vibes da, edrych yn ôl dros comedy stuff. Be am ni edrych yn ôl dros stuff da ni'n annog i bobl wylio? Gan amlwg da ni'n deud, gwyliwch hwn yn lle gwylio'r ffilm di ddim. Gwyliwch hwn ar ffilm di ddim. Ar ffilm di ddim, Bryn, mynd i'r ballet, mynd i... so nes i... so ni'n cynnig mynd i weld y ballet... It's almost sold out anyway, so ni'n cynnig... Oh, sorry, Bryn! So nes i weld Madadam yn neithio... Madadam? Di selio ar cyfres... So oedd met i fi disgrifio fel dystopian techno ballet. Come on, mae'n cool. Okay, yeah, okay. Ac oedd i darllen review yn y Times bore yma o'r ono fo, well, there are two types of people who go to this. One are the Margaret Atwood fans who understand the story, and two, the people who have no idea what's going on and are utterly confused. Oh, like, yep, me, yep. Nes i fwynhau The Day of the Jackal. Wow. Efo Eddie Redmayne Lashana Lynch. Mae hwnna'n fatha'n sort of remake o'r ffilm di selio ar llyfr gan Frederick Forsyth.
Nes i weld The Jackal So, yn y mae 90s oedden nhw. Lashana Lynch oedd hi mewn yn y Bond films hefyd, yn dod? Oedd. Ac so... a dwi'n meddwl yr un tîm fel amdano ti, oedd Bruce Willis yn efo. Ie, llawir. So hwnna'n remake o'r ffilm lle mae hwn di selio yn loosely based ar y llyfr. So mae Eddie Redmayne yn chwarae assassin o'r enw The Jackal. Lashana Lynch ydi MI6 agent sy'n siarad tracio fel lawr. Mae'n stylish dros ben, shot on location, no expense spared. Mae'n edrych yn gorgeous, ac mae Eddie Redmayne rhywsut yn gallu mynd o fod yn hynod o personable i fod yn utter psychopath. Yn tydyn ni gyd. Mewn fatha chwinciad, a mae o'n fatha turn on a dime type thing. A hefyd, mae o'n fatha seducio merched, mae'n seducio dynion, fatha, he's everything to everyone. Mae'n anhygol i watchad. Nes i hefyd fynd i weld Come on, Bryn. Come on. Y Royal Philharmonic Orchestra a'r City London Choir performio Requiem gan Mozart. Nes i textio ni am hwn. Flippin' Oedd yn anhygol. Nath o neud I fi edrych am Blu-rays o Amadeus, achos mae'n un ffilm dwi ddim yn berchen a dwi really isio berchen. Be oedd yn hynod o... Chos oedd ni yn Cadogan Hall. Cadogan? Ia, yn Sloane Square, yn Knightsbridge. Dwi'n mynd anfarth o le, a so beth gyn ti yr orchestra ar y llwyfan, oedd gyn ti cor tu ôl iddyn nhw, ac a ti'n gyn ti yr stalls lle ni'n ista, a ti'n gyn ti'r galeri uwch y pen, ond oedd cor mor fawr, rhaid i nhw roed yr sopranos yn yr galeri, uwch y penna ni. Ac oedd o'n eitha anhygol, chos pam oedd yn hitio'r nodiadau ychal i'r cor, be oedd gintiodd fatha'r lleisiau angylaidd ma'n dod I lawr o uwch dy bendi. So oedd o'n fatha teimlo eitha... Mae hwnna mor cool. Choirs of Angels type thing yn mynd ymlaen. So oedd o'n eitha rhywbeth. Eisi I Tintin, hwn I wedi sôn, oedd hwnna'n lovely o le. Ti'n cael rhyw fath o spiritual moment ar hyn o bryd? Cos hyn I gyd yn swnio'n eitha fel... How was the Abbey? Just, oedd o'n neis, oedd o'n eitha, oedd o'n tranquil, oedd eitha... Be nath syni fi fwy oedd, o'n eisiau dall bod fi'n really dall faint o amser sy'n rhwng adegau gwahanol o hanes. So ni'n deud i'r boys yn ysod y brec, mae'n ond oedd 60 blynedd rhwng marwolaeth Henry VIII. A setlo, y pobl dechrau setlo yn Canada o Brydain, setlo Newfoundland 1610, a marwolaeth Henry VIII yn 1549. So mae'n weirdly, mae'n ond 60 blynedd rhwng hynna sydd yn anhygol I fi. Oedd y gap rhwng rwan a Austin Powers yn y 60s, da? Exactly. Y peth arall fel ni sôn, o'n I ailryndo I hen rhifa o Sorry, I Haven't a Clue. Ac hein oedd audiobooks, oedd BBC compilations. Lle ti'n cael nhw? Wel, nes I brynu nhw trwy'r Apple Books. Ond siŵr bod nhw'n llyfrgelloedd y bach os ydych chi chwrdd. Ie, mae gasgliad mawr yn llyfrgelloedd o beth dwi'n cofio gweld ohonyn nhw. Ac mae just cofio just
just flawless delivery oedd gen Humphrey Littleton fel y chairman. Oedd o wirioneddol yn absolutely flawless. A just gymaint mae'r sioe yn methu fo. A mae Jack D wwan ydy'r chairman. Mae Jack D yn eitha legendary. Mae Jack D yn gret, ond dio ddim yn Humph. A diolch yn trio bod chwaith sydd yn beth da, ond mae just rhywbeth amdan delivery Humph yn ffantastig. A chydwol yn ei 80au yn recordio'r, ac oedd o fatha hen ddyn, fatha bod yn crotchety, ond eto mewn ffordd rili hwyl. Dim mynedd efo fo. A be oedd yn gret oedd o fatha, nath introduce i'r round, a mynd fatha, a ddod just fatha, all right, Tim, you start. A dyn, mae'n a pause here, a fatha, oh, yes, sorry, I meant to introduce meant to prompt you guys. Sorry, I'd settled in for a nap. Just doesn't give a shit fath o beth, ac oedd o'n ipyn o hwyl. A'r un peth arall yn dweud ydy nes I dwi bron wrsos nesa'n cwblhau cwrs Ways into Poetry. O, da ni hefyd yn ymwybodol o hwn o'r grŵp. Ac oedd, dwi wedi bod yn gorfodi barddoniaeth fi ar Iestyn ac ar Sean. Ma'n wedi bod yn dda iawn. Dwi'n enjoyo'r rhain. Da ni eisiau gwneud side podcast o just Bryn yn Dwi'n meddwl dylech chi gael gwahoddiad I fynd ar... Be dyn nhw'r sioe gath Sean a fi fynd ar... Claire, dim Claire. Dwi'n meddwl sa'n di sgwennu nhw'n Gymraeg. What's it called? Claire. Yeah. Claire. Yeah. Sa'n di sgwennu nhw'n Gymraeg, dwi'n meddwl, gynta. Ti'n chi wango hwnna, dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl ipyn o waith tan dwi'n teimlo'n hapus neud hynna. Ac hefyd, mae'ch di ond cael un Salisbury ar y tro. Digon teg. Dyn nhw'n... Na ni'n neud crossover ep arall yn gret. Hefyd shout-out I Clara, gret o bodlediad, wedi bod wrthi y spel. Dwi'n mynd tro nesaf fydda I cael mynd I an evening with Private Eye. So, dwi'n chymlaen I hwnna. Mae hynna I gyd yn dod I Gynarfon yn fuan. Ydy. 100%. Yes, come on, be di awgrymiadau di? Oce, o'n I di dal nôl rhag reid 10 peth I fewn fath mae'n Bryn I wneud. So hyd peth ffynnu, o'n I di stryglo roed y restr at I gilydd, wedyn nes I dechrau nes I feddwl am un peth, wedyn oedd 6 peth arall disgyn allan. So, Oce. Gyna fi rhywbeth sy'n croesi 2 beth dwi'n licio jazz erioed a dwi'n licio computer games erioed a nes I ddarganfod trwy threads am fod ar threads mae yr holl artistiaid dwi yn dilyn yn postio I stwff oherwydd mae'n stuck I Instagram a nes I ddarganfod yr artist ma sydd nath creu yr album artwork I Joystick Jazz the Blue Shift Big Band sy'n chwarae fo a mae'n chwarae iconic video game hits mae yna 3 album allan erbyn hyn mae'r un cynta yn mix o games wahanol a mae'r ailyn I gyd yn Mario a wedyn mae'r trydydd yn mix arall ac na I reid sample I fewn yn fyma dyna ni so da ni heb di glad ond mae o'n just union beth ydych chi'n ddechmygu os da chi'n gyfarwydd ar canion yn barod mewn 8-bit a wedyn yn clywed o'n hwn mae o'n just yn wych so mae werth gwrando ar hwnna yr ail beth ydy YouTube channel newydd gan rwy'n o'r enw Becca Versace a mae hi yn dod o The Verge gynharach ac hi oedd yn neud y reviews cameras I gyd iddyn nhw a wedyn
mae hi wedi penderfynu trio wneud ti ar ben ei hun tu allan i'r Verge oherwydd oedd eisiau symud allan o New York a symud i'r wlad a so mae hi yn wneud reviews tech allan o'r bubble. Ie, ac mae hi yn infectious ac yn andros o dda yn gwybod yn union be mae'n siarad amdan. So mae werth gwylio holl fideos i dwi'n meddwl gen i tua 6 neu 7 erbyn hyn. Wow. Am pethau random. A wedyn y ffilm oedd yn annisgwyl oherwydd Shari di ffindio fo a di reid ymlaen rhyw bnawn dy Sul ac o'n i just dwi licio musicals ond oedd o ddim tan i'r ffilm dod i ben nes i mynd musical oedd hwnna ond fod i fyny at certain point yn ymwneud mae hwn just yn rhoi'n ar mushrooms LSD wedi just spewio shit allan ond wedyn pan ti'n cyrraedd y diwedd ti'n meddwl a mae'n clymu fo i gyd i fyny ti'n meddwl oh my god mae'r person ma'n genius genius a'r ffilm ydi nes i'n dweud y ffilm di Hair o 1979 y musical o 60au yn America lle mae pobl yn cael ei seinio fyny i fynd i gwffio'n Vietnam a wedyn yr anti-military movement na anti-war a'r hippies i gyd sydd just dim eisiau fod yn rhan yn fo a so mae grawstoriad yna o y plotline basically mae'n un person yn cael ei drafftio i fynd i gwffio'n Vietnam a mae o'n dod o Texas neu rwla ac mae wedi cael ei rafftir yn New York so mae gen i fo 2 ddiwrnod tan mae o'n actually gorfod mynd so mae o'n gwario'r 2 ddiwrnod yn gweld y ddinas yn bympio fewn i'r hippies ma'n Central Park ac mae o'n stuck efo nhw am y 2 ddiwrnod sydd yn rhaid rhyw fath o agoriad llygad iddo fo am fywyd wahanol so mae gyd amdan hynna basically a mae'r canion mor random just ond so be oedd wedi tanio be oedd wedi really fel tanio ti amdano fo fel oedd hwn be oedd am Hair like be oedd wedi really bachu ti am mae'r canion yn unigryw maen nhw'n mor batshit crazy maen nhw'n tynnu chdi fewn dydyn nhw'n dal nôl dydy o'n PC o gwbl mae'r can amdan y dynion yn stripio off i ddangos i hunan i joinio'r military pan maen nhw'n dweud y can amdan I like black men, I like big men ac mae'na wedyn mae just more just ti'n meddwl what the fuck am I watching mae o'n hollol batshit crazy ac ti just yn gwylio fo ac yn meddwl mae teimlo fath o bod wedi cael ei ffilmio heb ganiatad rownd New York tebygol iawn probably ond mae'r un o'r golygfeydd gynta ydy ac o'n i'n gwybod mae hwn yn mynd i fod yn nuts ydy fod oedd y hippies ma yn Central Park yn dechrau dawnsio a balli a mae'r 3 dyn heddlu ma a'r geffyla yn dod tuag atyn nhw a wedyn maen nhw'n dechrau wneud oh my god be di'r gair dressage oh my god ceffyla'n dawnsio so mae'r ceffyla'n dawnsio a mae'r hippies yn mimicio nhw a felly oh my gosh dwi'n sbio ar un cyfarwyddwr ag Amadeus dio Milos Forman sorry carry on so mae o'n really mental a dwi'n dychmygu fysa lot mwy o bobl di gwylio fo os wedi cael ei ffilmio yn neis mae yna deimlad budur yn y ffordd mae wedi cael ei ffilmio ond eto hefyd eich hynna rhywbeth i wneud efo cyflwr New York ar y pryd hefyd oedd oherwydd yn 79 oedd o'n eitha sgymmi so mae'n set yn y 60au ffilmd yn y 70au yn sgymmi New York yndi wow dwi'n gwybod amdano fo rioed ydi meddwl i wylio fo os ydych chi'n ti definitely di clywed y canion sy'n efo let the sun shine glimpses o'r canion definitely ond mae'n lot o wynebau cyfarwydd yn efo neu di weld pan os ti'n mynd trwyddo fo ond mae o'n definitely un o hynna
os ti'n half cut, definitely. Dwi yn ar ôl y tinnies ma. So, yeah, neu unrhyw fath o gyffur arall, mae o'n un o'r rheina. Ac dwi'n eisiau dweud byd am y diwedd, ond pan eisiau gyrraedd y diwedd, ac yn meddwl, golf clap. Golf clap. Ie. Brilliant. Mae hwn, gyd ydi un fi ydi, dwi eisiau, pan bod fi heb ordro Amadeus Blu-ray fi eto, a dylen ni wneud rwan. Ydi allan yn 4K, yda? Good find. Ie, ond dim ond Blu-ray players gynnau. Dwi eisiau physical media yna fo, mae'n teimlo fel un, dwi eisiau steelbook yna fo. Dwi eisiau steelbook yna fo. A dys gennau'n copi yna fo, a di o ddim yn math o ffilm bys ni'n gallu just watch efo'r kids, a'r kids ddim di bod yn brifo gwbl. Ond... Yr un efo'r gan Rock Me Amadeus. Amadeus, hwnna dio, ia. Hwnna dio. Hwnna dio. Na. Yr un efo F. Mary Abraham yn bod yn snacky am 2 awr. Mae Salieri yna mynd yn Rock Me Amadeus. Mae'n lyfio fo gymaint, mae'n meddwl bod o'n amazing. Anyway, so awgrymiadau fi ydi, just dyle pawb gael Amadeus Steelbook 4K Blu-ray, be arall allai ddeud. Mae'n deud coming soon ar HMV. Ti'n neud comeback? HMV? Ti'n meddwl fe? Maen nhw'n gwerthu bloody bobbleheads a steelbooks, and that's it. A vinyl hefyd. Lot o vinyl. God, yeah. I hipsters. So nes i... Mae swyddfa fi yn fiewn shopping centre. I bet bod gen ti peiriant vinyl. Peiriant vinyl i Kay Record Player, sorry pawb. Oes. Of course bod gen ti. It's Brincor right there. Pwy ti siarad i? Freak. Ti'n mynd nabod fi hyd yn oed? Ge with it, Sian. Dwi'n mynd nabod i gyda'r sipin wan. Cyn almar. Ond ia, na maen nhw... So maen HMV yn shopping centre lle mae'r swyddfa ni. A hefyd, dwi'n meddwl, oedd nhw sôn... Dwi'n meddwl sôn nhw actually neud oedd nhw sôn am actually ail-agor HMV ar Oxford Street y Llundain. Dim fel Virgin Megastore neu rhywbeth o ddo? Neu di hwnna'n un gwahanol? Wel, HMV dwi di nabod o fel, ddechan ar un lleoliad o ddo, dwi'n siŵr. Ond, oedd nhw sôn am ail-agor achos nath nhw gael lawr pa math HMV i'r wal. Ond... Neu fel chunk o HMV sydd wedi mynd i'r wal? Nath nhw fiewn i receivership dwi'n meddwl, nath nhw'n marcio cadw fo... Yr enw di cario ymlaen, neu... Dwi'n meddwl wedi cario ymlaen rhywfaint o'n fo ymlaen, a wedyn maen nhw wedi gallu tynnu fo allan o bankruptcy, a di mynd â fo nôl ymlaen. Mae'n dal un efo un yng Nghaerdydd. So, hwnna dio. Dwi'n neud rhestr Sean Corn fi, a mae rhestr Sean Corn fi ydi, obviously, Amadeus Steelbook. Mae'r games ma ti'n bod yn chwarae? Wel, hwnna dio, literally, ni di llenwi'r y notes ys gen i ni fanna, hefo unrhyw beth o'n i'n gallu cofio bod fi di neud yn y mis diwetha, dwi ddim necessarily. Dwi hefyd eisiau Makoto Shinkai box set, ysgai, dwi wastad yn mynd mlaen amdan person sydd di neud Your Name, person sydd di neud Suzume, hwnna, anwyl Sean Corn, gai hwnna, please. Wedyn llai siarad amdano fo nes mlaen. Y stuff dwi wedi bod yn neud, chi'n nabod fi, dys gennau beth amser i actually ista ar o watch o stuff. So, dwi really isio Steam Deck, so bod fi'n gallu chwarae Hades 2. Di Hades 2 ddim allan ar y Switch eto. I unrhyw un sy'n gamio. Ond eich bydd ar Switch 2? Paid, Dani, mae'r Switch 2. Mae'r Switch 2, pryd ddeith y cyhoeddiad yna, yes? Mis Mawrth. Edrych ymlaen yn arw. So, pawb sy'n cael Switch dolyg yma, sorry. Mae'n ffain. Gandwch, fydd y Switch, ys dyn nhw unrhyw beth fel y Nintendo stuff arall gyda ni, fydden nhw'n ffain am 30 mlynedd arall. Heb amdan y drift. Y stick drift sy'n probably mynd i gael. O'n i'n lyfio'r hysbyseb ar gyfer yr alarm clock. Oh my god, y Nintendo alarm clock. Dyna sy'n codi a gwely, ac oedd nid yn unig oedd y ffenast yn gorau. Llenni ar agor. Llenni ar agor. Ac oedd fatha... be ffwcs yn mynd ymlaen. Ac oedd wedi cysgu ar ben y gwely, dwi'n meddwl. Oedd just yn weird. Mae lloftydd yn wahanol yn Japan, Bryn. O, ti'n gwybod hynna? Dwi wedi bod yna. Ti'n wedi bod i Japan? Ti'n wedi bod i Japan? O, interaction cyntaf fi oedd Blue Sky, oedd rwy'n
chwarae teg, Stuart Eastal wedi dod fyny, ti'n mynd, hi, dwi'n chwilio am rwy'n sydd wedi bod yn Japan, ac yn i just fel, fi, beth ti angen gwybod oedd o fel, na, oedd just yn reference i'r haclediad, ac yn i just fel, what a dweeb, Sioned. Nes i byd yna getio fo, ond i literally ddim yn cofio. Literally, gorddefnyddio'r gair, ond mae'n sefyll, dwi yn gorddefnyddio. Ac eisiau, lle dwi'n mynd wrth nesa? Lle ti'n mynd, Bryn? Dwi'n mynd i'r Eidal. Oh my god, ti'n di siarad am hynna o blaen, Bryn? Dwi'n mor fawr. Dwi'n wedi siarad yn o, oce, ti'n ddofol. Dolyg yn yr Eidal. Hefyd, Na. ar y llaw arall, dwi actually yn, ar lefel bersonol, really falch i ti, mae'n swnio'n briliant, Bryn. Mae'n am cŵl. Just am tridio, achos mae bos fi'n gadael, so. Dydych chi'n goffa cael fel leaving drinks yn yr Eidal? Yn yr Eidal, parti Dolyg yn yr Eidal. Ond wsos nesa, dim yn mis Ragfyr wsos nesa. Ie, ond hynna golygu bod ti'n cael fel pre-Dolyg, Bryn. Ie. Ti'n cael parti Dolyg Llundain, parti Dolyg yr Eidal, a ti'n cael parti Dolyg Nain y Taid. Ie. Mae'n mor cool. So anyway, so dwi wedi bod yn chwarae Bastion, sef y cwmni, un o'r gemau'r cwmni sydd yn gwneud Hades 2, greatest games ever. Yr unig game, Hades ydi pretty much yr unig game dwi wedi 100%io, a dwi'n lyfio fo. A oedd Bastion yn proof of concept a mae'n game really gynnar. Dwi'n credu bod fi wedi siarad dan hi ar show blaen. Mae'n really rhad ar y Switch, a mae'n loads o hwyl. A mae gen nhw rhywbeth o'r enw no sweat mode i bobl fel fi, sydd really eisiau chwarae. Dwi ddim yn licio chwarae cozy games. Dwi'n licio chwarae games efo action a cwffio yn nhw, ond does gen I ddim skills action a cwffio o ran games. Dwi'n button masher ar y diawl. A Bryn yn deall ni. Mae gen ti Switch, Bryn? Gwyt ti chwarae Bastion anna fo? Un o'r hoff atgofion fi hacklediad related ydy fi a Sioned yn trio chwarae Untitled Goose Game yn yr Arcade Vault yn yr Arcade Game Vault Cafe sydd wedi cael lawr yn Gaerdydd yn really drist oedd y ddain yn un fatha nain a taid ofnadwy nain a taidia dallt gwell a sydd wedi chwarae'r ond oedden ni hefyd yn cael cwrw a chwarae Untitled Goose Game. Oedd o fucking brilliant. Dwi'n mor drist bod o di gael, bod o Arcade Vault di cael awr. Gymaint o game, mae Game Cafes Caerdydd, y rhai da, y rhai bach i gyd yn cael awr rhan, rhai bach lleol fi. A wedyn mae gen ti just huge conglomerates yn do fewn fel NQ64 yn bod mae gyd. Anyway, Bastion, fun game, really rhad. Bastion y Transistor ydy'r ddwy game arall oedd y studio o'r enw Supergiant Games wedi gwneud, a dwi'n really awgrymu nhw just i ddal fi mlaen tan Hades 2. Ar hyn o bryd dwi'n darllen self-help book. Tydw i'n millennial. Yn gyd da ni'n neud. Pa barth yn gwachod self-help TikToks. Ti byth yn darllen. Dwi'n dod clywch ti darllen y fath beth. I mean, gwrando ar self-help books, darllen self-help books. Enw hwn ydi Happy High Status gan Viv Groskop. So mae basically yn cymryd yr syniad, mae unrhyw un sydd wedi gwneud drama neu byrfyfyrio yn gwybod, mae high status ydi mae bobl yn actio'n high status neu low status a wedyn mae hi'n dweud sut i ti fachu y cysyniadau byrfyfyrio / actio yma i dy fywyd go iawn di, so mae'n dweud hei, beth am trio capture o happy high status a byw fel na, so pan ti'n mynd fewn i'r gwaith, pan ti'n neud cyflwyniadau, os ti eisiau codi dy hyder di, beth mae'n ei hwn. Dwi'n ffeindio fo'n anodd iawn i fachu hwn ar gyfer bywyd go iawn, ond mae basically fel, beth fysa'r fersiwn mwyaf generous o'n fi yn gwneud? Be fysa'r fersiwn gorau o'n fi yn gwneud yn y sefyllfa yna? A literally just wneud hynna. A mae hwnna mor heriol i fi, cos dwi'n berson really... dim gofidus. Gofidus alle di'r gair. Chwarae fach, just cael pen lawr, cadw pen lawr, just pan neu first, just cadw, just paid, just bydda'n small. Whereas mae rwy'n happy high status yn magnanimous, hael, hapus, a dyna'r person dwi really eisiau bod, ond mae'na person bychan iawn tu fewn fi, just fel, nope, just gwneud y peth hawsa, ac hwnna'n really fast, a cadw pen lawr. So mae'n llyfr da, mi oedd o ar 99p ar Amazon, so obviously dyna pan brynes
Brynu, ond mae Viv Groskop yn bach o agoniant, di mynd fewn i byrfyfyrio, di mynd fewn i stand-up, mae'n sgwennu'n dda, mae'n sgwennu'n ddoniol. Mae fel bach o Dawn French vibes, ond tam bach llai bonkers, ond mae'n ffôn neis. So, happy high status, di hwnna. Mae'n un bach da i, dwi'n cedi chi gael look arno. So ni'n licio clywed fel, Bryn, wyt ti'n rwy'n sydd wedi gwneud byrfyfyrio stuff. Gael look arno. A heads up arall ydi, dwi wedi arwyddo fyny mwyn cael newyddion am Gwleidyddiaeth Cymru yn sgil etholiad America, which da ni pointedly ddim yn siarad amdan, cos da ni methu wneud dim byd amdano fo. Screw you, Donald Trump, I suppose. Lle ni just deud ar ran yr haglediad. Dwi wedi subscribe i Substack Will Hayward. Will Hayward, Mr Clickbait Cymraeg himself. Ond dwi'n nabod yr enw na. Pam dwi'n nabod yr enw na? Oedd sgwennu i Wales Online lot, ond mae'n sgwennu'r Guardian y stuff rwan. Mae basically mae'n journalist sydd efo diddordeb specific mewn materion Cymraeg, a mae o'n sgwennu mewn ffordd eitha accessible, ond ddim mor clickbaity a gallu fo fod. Mae kind of fel, ti'n cofio fel yr Guido Fawkes kind of newsletters now fel dawn of the internet, ond ddim fel na. Yn eitha scumbaggy. Yeah, definitely ddim yn hynna, ond fel mae'n neud investigative journalism, dwi'n mesur ac yn gwrando, ond mae'n really dda i gael rwy'n sydd yn gwybod lot amdan gwleidyddiaeth Gymraeg ac yn gallu mynd yn ei drwy iddo fo. A un o'r rhai gorau o'n i wedi darllen oedd etho i Party Conference Reform, etho i'r gynhadledd yn yr Celtic Manor, dwi'n meddwl oedd o, ac oedd o'n hynod ddiddorol, chos oedd o fel, da ni'n gwybod bod y bobl ma'n pariahs i ni y media ac i gymaint o bobl yn Gymru, ond mae gen nhw uffar o lot o gefnogaeth, a dwi eisiau mynd i ffindio allan pam, ac oedd o just yn mynd yna, ac oedd o'n really drist actually, ac oedd o just yn ffindio y gefnogaeth oedd Reform yn gael, oedd gen bobl super unig, bobl oedd yn teimlo ar goll, bobl oedd yn teimlo, dwi'n yn gwybod pam bys nhw'n teimlo, ond bod llafur wedi just abandono nhw, o Tories di abandono nhw. So ni deud rhan fwyaf fel amaethwyr, o bywys, probably. Don't get me started. Fel rwy'n o gefn gwlad, mae gwleidyddiaeth kind of extreme amaethwyr yn dychryn fi weithiau. Dwi'n yn gwybod be rose tinted glasses o'n i'n edrych ar gwleidyddiaeth amaethwyr cynt, ond y mwyaf ti'n edrych arno fo, mae'r gefnogaeth i'r Reform yn frawchus ymysg fy nghyd bobl o'r wlad, ond oedd Will Hayward, a dwi ddim yn talu am y Substack, ond oedd rhan o'n fi fel, actually, falle yn y run-up i'r election fyddai yn, achos oedd o di cael, os o ti'n tu ôl y paywall, o gen efo full-on cyfweliad hefo Nigel Farage, oedd o di mynd fewn a di siarad hefo fo, ac oedd o'n, un o'r things oedd o'n deud mwyaf oedd, tasau unrhyw arweinydd plaid arall yng Nghymru wedi ymateb i fy nghwestiynau fi fel hyn, bys nhw'n cael ei ripio to shreds, ond mae yna rhyw status weird, untouchable gan Farage, achos bod o'n peintio hynna'n fel gymaint o joke bron. Ond nes i ddarllen hwnna. Diolch yn poeni. Mae o efo'r un mae'n cael yr un effaith a be mae Trump yn gael yn y ffordd lle geith o palu clwyddo am mor hir am eisio a neith pobl printio eirio fo heb checio yn iawn. Wel, neu maen nhw'n checio be mae'n ddeud a wedyn reid mewn paragraff bach yn gwylod ar ôl reid yr heading mawr yn deud be mae o'n ddeud. Dyna'n union sydd wedi digwydd hefo Brexit, a ti'n gorau cymryd y BBC to task, ti'n gofio gymryd ITV, pawb sydd wedi platformio fo, doedd na ddim explicit calling out o'r celwydd, oedd yna just fel, wel, sa'n neb yn mynd i gymryd rhain yn serious, drach am nhw'n amlwg yn neud celwydd. Na, di bobl ddim, mae pawb yn fel internet poisoned, amdan stuff fel un. Mae'r ffaith bod GB News yn channel yn
proof fod pobl yn just yn derbyn y shit ma. Ond bod yr arian yna, dwi'n bwys faint o bobl sy'n watcha GB News, mae'r arian yn mynd fewn yr un peth, dyna be oedd un o'r pethau mwyaf brewchus ffindiau si allan yn ystod y flwyddyn diwetha. Dydy Reform ddim actually yn y blaid gwleidyddol. Maen nhw, Bryn, wyt ti'n Mr. Inform hyn, maen nhw'n actual limited company. Ydy. So dydyn nhw'n mynd goffa cael ei dal i'r un rheola a pawb arall, sydd yn hollol insane. Bod limited company yn gallu rhedeg. Maen nhw'n gorfod, pan maen nhw'n actually sefyll am election, maen nhw'n rhedeg, mae'r candidates, obviously, so maen nhw'n codi arian, maen nhw'n gorfod declario lle mae'r arian yn dŵad o. Ond di'r Reform yn ei hun ddim yn blaid gwleidyddol yn yr un ffordd, a mae'r llafur, yr Lib Dems, a pawb ers gychwyn. So, Democratic. Wel, di'r reola wan ddim yn tebyg i... Mae'r reola wedi datblygu dros y blynyddoedd, ond dyn nhw ddim yn parti yn yr un ffordd, so dyn nhw'n gorfod o reidrwydd dilyn y rheola. Yr un reola. Sydd yn wallgo. Ie. A so... A mae hynny fatha, ie, fysa rhaid newid yr reola mwyn gorfodi nhw i fod yn barti yn yr un ffordd, ond... Ond y ffaith bod nhw'n cael neud o sydd yn wallgo i fi. Hynna di'r them's the laws, fath o beth. So fel mae'r gyfraith yn gweithio. So maen nhw wedi gweithio allan a fedrych nhw'n neud o fel a, so maen nhw wedi neud o fel a. Mae hwn di mynd lawr route really gwleidyddol o stuff. Sorry guys, ni di jwmpio fe. Dwi di enwi hwn yn y show notes fel Argymell Plus. Argymell Plus, sorry. Hwn di Argymell Plus paid for version. So, Google Plus. Rhyfath i ryw radda fatha sort of yr bit sy'n sticio'n ymhenni di y debate rhwng Trump a Hillary Clinton, lle mae hi yn sôn amdan ffaith bod o di peidio talu trethu ys blynyddoedd, a mae o fatha, wel ie, mae'r Oce, os ti'n meddwl bod hynna'n shit o beth i wneud, then pan ti'n di newid pam di, mae dy donuts chdi'n neud yr un peth na dwi'n neud. Pam ti'n di newid yr reola i caio, fatha dwi'n di edrych ar reola a dwi'n gweithio allan be ydy'r reola, be dwi'n gallu neud, sut dwi'n gallu maximisio. Mae be dwi'n neud ydy be mae'r pobl sydd wedi arannu chdi'n neud. So, os dwi'n scumbag, mae nhw'n scumbag hefyd. A ti'n derbyn yr pres gyda nhw. So, mae'r reola'n bodoli, a fel mae nhw... Mae lot o'n fod i'r norms sydd wedi cael setio fyny dros amser, a'r ffaith da ni wedi derbyn a fel mae'r haid pethau, fel mae pethau gen i, so fel mae bob beth trwy'r amser yn cynnig. So mae pobl wedi gweithio allan bod, well, actually, di'r reola ddim yn dos am reola mwy o guidelines na maen nhw'n actually deddfa, so da ni'n gweld pam ddyliau ni chwarae fel la, so fuck it, dwi'n gwneud pethau wahanol. Oedd hwn i fod yn positive vibes. Positive vibes, dim... sorry. Dim... Capitalism sucks. I mean, yeah, okay. Beth bynnag. Bryn, yes, mae'n dod i ddiwedd, mae bron yn, hwyr y nos wan, ond mae'n okay. Mae'n okay. Da ni di cael lot o hwyl efo'n gilydd. Dwi'n gobeithio bod gwrandawyr ydi cael cwmni. Falle, ti'n mo, galle bod hwn yn dod allan pan da chi... Di hwn yn quite driving home for Christmas, penod, ond mae'n dod yn agos, so fyddwch chi'n neud lot o teithio nôl, fyny a lawr. Ffilm dolyg. Ffilm dolyg, tro nesa, oh my god, fi'n excited batch. Diolch i chi am recordio. Diolch i Est am gynhyrchu. Edrych ar ôl y sioe, fel y legend that you are. Mi fyddwn ni nôl gyda ffilm Nadolig, gyda penod mwyn helpu chi chopio'r veggies na ar gyfer blwyddyn nesaf. Unrhyw beth arall? Unrhyw news arall? Okay. So shag now, or shag later, baby. Yeah, baby.
Mae'n anffodus mae'r cryogenic freezing process wedi golygu bod gen i Estyn ddim internal monologue. Hopefully he didn't say that out loud. Sorry, just a joke that dwi wedi sôn ar y cynt ydy fatha Danger Powers? Danger Powers? No. Danger's my middle name. Yeah, baby! Diolch yn mawr chi gyd am rando. Maen nhw'n i weld chi tro nesa. So ni'n deud nos da gen Bryn? Nos da. Nos da gen Estyn? Nos da. Nos da gen y fi. Dwi offi olchi'r cocktail ma lawr y sink. Nath o ddim mynd yn dda iawn. Sorry guys. Siom. Morbin Mojo. Just dim morbio bob man. Nos da. Nos da. Mrs. Will ya make me tea? Make love to me. Put on the telly. To the BBC. To the BBC. Yeah. BBC 1, BBC 2, BBC 3, BBC 4, BBC 5, BBC 6, BBC 7, BBC Heaven. Mrs. William, make me tea, make love to me, put on the telly, to the BBC, yeah. BBC 1, BBC 2, BBC 3, BBC 4, BBC 5, BBC 6, BBC 7, BBC Heaven. Mrs. William, let me take my love to me. Put on the telly. To the BBC. To the BBC. Yeah. BBC 1, BBC 2, BBC 3, BBC 4, BBC 5, BBC 6, BBC 7, BBC 8. BBC Peace!